Ko e ʻuluaki fakaafe fakalāngilangi ʻo e efiafi ni, ko Pātele Selwyn. ʻOku ou kole atu ki he Pātele ke ne meʻa mai ki muʻa. Ko kimoutolu ko ē naʻa mou lava ange ki he misa, ko Pātele Selwyn naʻa ne tāpuekina e moʻui ʻa Mele taʻu ʻe taha kuo ʻosi, ē? ʻAho ni, lava kakato taʻu ʻe 21 ʻa Mele, hono fakakakato pē. Ko e fika ua, ko e fahu ia ʻo Mele. Mou kole atu ke mou pasipasiʻi mai. Ko e fahu ʻo Mele ko Hola Langi, ka ʻoku ʻikai ke ne lava mai ka ko ʻene tamasiʻi eni ko Mahe Langi, folau mai mei he ʻAmelika. Mou pasipasiʻi ʻa Mahe, ē? Ko hono hoko ko Leila Moala, fakafofonga mai ia ʻe houʻeiki mei Houma. Tangata ko Soane Vekuso, ko ʻene haʻu ʻana mei he Pupuʻa Puhi. Mou pasipasiʻi mai. Fakakoloa ʻetau kātoanga he efiafi ko eni ko e lava mai ʻa Leila. Ko hono hoko ko ʻOfa. Ko e fahu eni ʻo Soane. Lava mai ia mei Nuʻusila, ʻoku ou kole atu, meʻa mai ki muʻa. Mou pasipasiʻi mai ʻOfa, ē, mahuʻinga ʻaupito ʻene meʻa mai mei Nuʻusila. Ko e hoko ko Liola Kaufusi, ē? Fakamolemole Liola, meʻa mai. Ko e fahu loa eni ʻo Soane. Anga pē mau tauhi fatongia ʻi heni ʻa Liola, ē? Mou pasipasiʻi mai Liola. Fanongo, ē? Ko e hoko ko Maikolo. Ko e taha pē eni e tamai ʻa Mele Paʻanga Vekuso. Naʻe nofo fakataha pē mo Mele, ne haʻu ʻo nofo ki ʻAositelēlia. Mou pasipasiʻi mai Maikolo, ē? ʻOku ou ʻiloʻi pē ʻoku na vāofi ʻaupito mo Mele, anga ʻena feohi. Mahuʻinga ʻaupito e lava mai e kakai fakamahuʻinga ai, ē? Ko hono hoko, ʻoku ou kole atu heni kia Francis Hanis ke ke meʻa mai, ko e fahu ia ʻo e fineʻeiki ʻa Mele, ʻa Sosefina Vekuso. Fakamālō hoʻo lava mai, Sesi, ke ʻilo. Ko Maketa pē ʻoku ne teke ho langi. Ko e hoko ko ʻAlemeti Tuiʻonuku. Ko e tangataʻeiki eni ʻa e faʻē ʻa Mele, ʻa Sosefina, ko ʻAlemeti. ʻOku ou kole atu kia Meti ke ne lava mai ki muʻa. Ka ko ia pē ʻa e kui ʻoku ʻi heni mo Mele, ē. Mou toe pasipasiʻi fakaʻosi mai ʻetau kau fakaafe lāngilangi, ē? ʻOku ou kole leva heni ki he mother-in-law, ki he godmother, my apologies. Saane Hokafono, fakamolemole, ko au ʻoku ou kiʻi fakaʻapiʻi foki ko hoku taʻokete, pea ʻoku ou meimei ngalo maʻu pē. Mou pasipasiʻi ʻa Saane. Pasipasiʻi ʻa Saane. Saane, ko ho sea ʻoku toki ʻomai. ʻoange ʻoku fuʻu fie nofo muʻa pē ia ʻoku talamai ke ʻoange haʻane sea. Tau fakafetaʻi, ko e godmother is an important role ʻi he Catholic. Not in the Tongan, but in the Catholic way. They're supposed to nurture the child in the right way, similarly as to the godfather. So we're all equally happy that they're here. For those that are non-speaking Tongans, all the distinguished guests that you see ahead of you, we have the priest who's blessed Mele from the year 20 up until today. We have the paternal mother's side, the fahu, and we also have the paternal side fahu from the mother's side as well. Last but not least, before I bring Mele in, if I may do a small introduction to her life, I thought it is only fitting because it's important when she walks in here, you understand why we have decided to have this function. Mele was born exactly on this day, 1st of December 1997. Her parents are Soane Veukiso and Sosefina Veukiso. She's the eldest of three children. And as she grew up, she was always a girl very softly spoken, very kind-hearted, very respectful to her older peers and to us, her mother's and to her father's side. 2 years ago, this is not novel news, Mele was very sick. And she had to go through chemotherapy for a period of months. And it was devastating news to us, especially the parents. We waited after the first round. We were advised that there might be a need for a second round of chemotherapy. Luckily, thank God, there was no need. Just last week, Mele said to me, oh, she said, "Honey, I went to the doctors and he's told me I'm all clear now." I want you to remember when she walks through that door, there was a time Mele had no hair. And some of us, her aunties, we were bald the whole time she went through chemotherapy. The song she's chosen to walk through with, when we were planning, we said what we thought would give her a song to walk in. 2 weeks before the event, she said to me, "Is it all right if I change my entry song to a gospel song, a Tongan song called Ko e Tohi Tapu ko e Kāpasa?" It means the Bible is my compass. Instantly, I said to her, "Mele, there is no better compass to guide you in your future work than the living Word of God." So that is her entry song. Kimuʻa pea toki hū mai ʻa Mele, fakamolemole houʻeiki mo e kāinga, tuku pē ke u kiʻi fai atu e fakamatala, ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga mālie ke mou mahinoʻi ʻa e ʻuhinga ʻoku mau fakahoko ai e kiʻi ouau ko eni neongo ʻemau masiva. Ka ʻoku mahuʻinga ia ke fakaʻilongaʻi. Naʻe fāʻeleʻi ʻa Mele ʻi he ʻaho tatau pē ko eni ʻi he 19 ʻi Futu. Pea ko ʻene ongo mātuʻa ko Soane mo Sosefina Veukiso. Ko e lahi taha ia he fānau ʻe toko tolu. Pea tupu ʻa Mele ko e kiʻi taʻahine angavaivai, loto vaivai. Talangofua fakaʻapaʻapa. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻai atu ʻe Makeleta ʻoku ne tali ange tatau pē mo e meʻa ʻoku fai ki he fāmili ʻo ʻene tamai. Taʻu ʻe ua kuo ʻosi naʻe puke ʻa Mele. Pea ongoongo fakamamahi ki he fāmili hono kotoa ko hai te ne lava ʻo tali. Pea naʻe pau ke faitoʻo ʻa Mele ʻe chemo pea ʻikai ke mahino pe ʻosi e takai ʻuluaki naʻe toe fiemaʻu. Pea lolotonga naʻe faitoʻo naʻe ʻi ai e taimi naʻe mole e lauʻulu ʻa Mele. Pea ko e meʻa ʻoku ou fakamatala atu ai, ko ʻene hū mai ko ē ko e fefine kehe ʻa Mele ia he taʻu ni he taʻu ʻe ua kuo ʻosi. Ko e taʻu ʻe ua kuo ʻosi ka naʻe mole hono kiʻi lauʻulu. Pea ko mautolu e niʻihi fanga faʻē naʻa mau tele ai pē mo homau ʻulu ke mau kaungā mamahi he faingataʻa kotoa. Ko e fakafetaʻi naʻe lelei pē kelesi ʻa e ʻEiki, uike kuo ʻosi talamai ʻe Mele kau naʻe ʻalu ʻo sipa ʻo talaange toketā ʻoku ʻikai toe, kuo clear hono sino. Pea ʻoku moʻoni e laumālie naʻe fai ʻaki e misa ʻe he pātele. Ko e kātoanga e efiafi ko eni, ko e kātoanga e fakafiefia mo e fakafetaʻi. Pea ʻoku pehē, ko e hiva hū mai ʻa Mele naʻe fai pē hono palani. Naʻe ʻi ai e hiva kehe. Pea ne pehē mai kau, ʻe sai pē ke u hū ʻaki e hiva ko e Tohi Tapu. Ko e kāpasa, pea u pehē, Mele, fakaʻofoʻofa ʻaupito ke ʻilo, ʻikai toe tonu ha fakahinohino ke fononga ʻaki ki he folofola moʻui ʻa Sihova. Ko e lea ʻoku ofo, ko e lea ʻoku vovo, ko e fufunga moʻui. Ko e hiva hū mai ia ʻa Mele. Pea ʻoku ou kole atu fakamolemole houʻeiki, haʻa matāpule tauhi lotu, kāinga kotoa, mou meʻa hake. Tau talitali ko ʻetau pasipasi, ko ʻetau houngaʻia he ʻaloʻofa ʻa Sihova ʻAtonai ʻo fakatolonga e moʻui ʻa Mele ne aʻusia mai ʻaho ni e taʻu 21. Ko e Tohi Tapu, ko e kāpasa ia ʻo ʻetau folau. Ko ia pē ʻa e nonga pea mo e Mou pasipasiʻi maʻa Mele, ē? Kau mai ʻene kiʻi tamai ngāue mai. Mou pasipasiʻi mai ongo faʻē Huki, ē? Sione Fatai, mālō e ʻofa. ʻAngina Leka, kuo siʻi lava mai mei Tonga ko e Huki. ʻOku ou kole ke tau tuʻu ai pē. Ko ʻene ʻosi pē hiva, ʻe hoko atu leva ʻetau polokalama, ē. Ala mai ʻEiki kiate au. Ngaohi au ke u tau maʻau. Ala mai ko eni pē meʻa kuo maʻu. Pukepuke atu pē ʻa hoʻo Tohi Tapu. Mou pasipasi pea mou kole ke mou meʻa hifo ki lalo kae kamata leva ʻetau polokalama. ʻOku ou kole atu ki he fānau ke mou tapu pea Sihova Sāpaoti, Tuʻi ʻo Taimi mo ʻItāniti. ʻOku ne tatau ʻi he ʻaneafi, ʻoku ne tatau he ʻaho ni, pea ʻoku ne tatau mo e ʻapongipongi ʻoku puli. Fehuʻi ʻoku fai ki he fānau lautohi faka-Sāpate, ʻoku ʻi fē ʻa e ʻOtua? Pea ko ʻenau tali, ʻoku ʻi he potu kotoa pē. ʻOku ʻafio heni ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Tapu pea mo e potu tapu kuo fakatapui ko hono ʻafioʻanga. Tapu pea mo Pātele Seluini kuo ʻoʻona e feilaulau ke hiki ʻa Mele ki he moʻunga ke tāpuekina ai he ʻaofinima ʻo Sihova. Mo haʻa taki lotu. Fakatapu ki he fahu ʻo Mele, Hola Langi, ki au Māmahe Langi, ne meʻa mo kitautolu he efiafi ko eni. Fakatapu ki he houʻeiki mo haʻa tauhi fonua. Fakatapu ki he kiʻi fefine ʻoku ʻoʻona ʻa e efiafi mo e kātoanga ko eni. Elizabeth Mele Paʻanga Veukiso. Fakatapu ki he ongo fāmili. Fakatapu ki he kau fakaafe lāngilangi, ʻa e kau maheni, ʻetau fānau, talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo. ʻAtā moʻoku e faingamālie ko eni ke langalangaʻi ʻetau kātoanga ke tau kamata leva e efiafi ko eni. Ko e fokotuʻutuʻu fai he tangata. Moʻoni e lau e palōveape, ko e fakahoko, ko e ʻAtonai Sihova pē. Naʻe fai ʻa e fakakaukau ki he efiafi ko eni ka ʻi he efiafi ni ʻoku tau mata meʻa ʻo tau feiva ʻi he ʻaloʻofa ʻa ʻAtonai. Napangapanga mālie e meʻa kotoa, lelei ʻa natula, lelei e kāinga, laumālie houʻeiki. Ko hai ʻa loto ʻe taʻefiefia? Lau e folofola ko ʻetau vā mamaʻo mo mate ko e hanga pē taha. Pea ko e toloi ʻaho ni, toloi taimi ʻa Sihova lava kakato ai ʻa e taʻu ʻe 21 ʻo Mele. Pehē tokua ko hono kamata hono fakamahuʻingaʻi e taʻu 21 naʻe tuku fakaholo mai ia mei Pilitānia, England. Ngaahi senituli kimuʻa. Hono ohi ʻo ha kiʻi tamasiʻi ke ne hoko ko e knighthood pe ko e ʻeikitau. Pea naʻe ʻi ai e foʻi konga lalahi ʻe tolu. Ko ʻene ʻuluaki aʻu pē kiʻi tamasiʻi ʻo taʻu 7, ʻave leva ia ki ha ʻapi ʻo ha ʻeikitau ke ohi, pea ne hoko ki sevāniti. Pea ne fai e ngāue kotoa. Ko ʻene hoko pē hono taʻu 14, ʻoku hiki hake leva ia mo hono lakanga fakasevāniti, ʻo hoko ko e tokotaha ngāue tokoni ki he ʻeikitau. Pea ka aʻu leva ko hono taʻu 21, ko e kakato ia hono teuteuʻi. ʻE ʻikai toe sevāniti ia, ʻe ʻikai toe ngāue tokoni ia, ʻaho ko ia ʻi hono taʻu 21 ʻoku fakanofo ia ko e knighthood. ʻAho ni Mele, ke laveʻi sio takai holo ki he mata ʻo e kāinga, nau fetautuʻi, ko ʻenau houngaʻia he kelesi ʻa Sihova. ʻAho ni, you're fit to be a knighthood. Moʻoni pē lau e folofola, mou kamata mo e ʻEiki ʻo ʻilo lelei, pea monūʻia e toʻa ʻoku hūfanga ki ai. For those of our non-English speakers, I will do my very best to accommodate so you feel you understand all that's going on. The first tribute we pay to our God Almighty for His presence and His guidance, and He's with us at all times. I was explaining why 21-year-old is a landmark for most people. It began with the medieval times of grooming a boy to become a knighthood. As soon as a child hits the year 7, he is then taken from his household and given to a knight household. He becomes a servant of that house. As he reaches another 7 years, he becomes 14. He's taken out from being a servant to an assistant to the knight. And another 7 years, finally he reaches 21, and that time he's fit to be called a knighthood. And today we mark that. ʻIkai ke u toe fakalōloa, ʻoku ou kole atu ki he pātele Seluini, fakamolemole pē ke ke meʻa mai tāpuekina e meʻakai kae ʻumaʻā e polokalama ʻoku hanganaki mai. Mālō. Ke tau lotu ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. ʻOtua Fungani ʻaloʻofa, mau kei tuku atu ai pē ha fakafetaʻi mo ha fakamālō kiate koe. Koeʻuhi ko e ʻaho fakafiefia ko eni, fakamālōʻia ʻe he fāmili, mo e kāinga, mo e ngaahi maheni, ʻa e meʻaʻofa makehe ʻoku ke foaki ki he kaunanga ko eni, ko Elizabeth Mary. Mau fakamālō koeʻuhi ko e ngaahi lelei kotoa pē. Pea tukuange ki ai ke ne hoko atu ʻene fononga, pea mo e ʻamanaki lelei ki he ngaahi fakaʻofoʻofa kehekehe kuo ke teuteuʻi maʻana, pea ʻaʻana ia ke ne fekumi ki he ngaahi ʻū lelei ko ia, ʻi he poto fakaʻatamai, ʻi he ʻilo fakataukei, ka ke ne fakafetaʻi ai pē kiate koe. Ka tuku mai haʻamau tāpuaki he ʻaho ko eni, mo e meʻatokoni ʻamanaki ke mau maʻu. Ke mau ʻinasi fakataha ai, pea ke mau fiefia ai, pea mālohi homau sino, ke hoko atu e ngāue kuo ke tuku kiate kimautolu. Pea liuliunga mai e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi monūʻia ki he ngaahi fāmili, kae tautefito ki he loto fale ʻo Mele, ki he tamai mo e faʻē, ʻanaua e meʻaʻofa ko eni. Ka ke mau fonu ai ʻi hoʻo tāpuaki mo e monūʻia, ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Mālō kuo lava e ouau mahuʻinga taha ʻo e efiafi ko eni. Taimi ko eni ʻe teuteu leva ke kamata serve atu e first entree. ʻOku ou kole ki he fakafofonga mei he faʻahi ʻo e tangataʻeiki ʻa Mele Paʻanga ke ne meʻa mai muʻa ʻo fai leva hotau lea talitali mo fakanofonofo e efiafi ko eni pea tau toki hokohoko atu. Mālō. Kole ke u fakatapu ki he ʻuluhua e tolutolunga, ʻOku ne ʻafio mei he taukakapa fau. Fakatapu atu kia Houʻeiki. ʻOku tau kau fakataha he efiafi ko eni. Fakatapu atu ki he taʻahine ko Melepaʻanga Veukiso, ʻoku tuʻunga ai ʻetau fiefia he efiafi ko eni. Fakatapu atu ki he siʻi kāinga Kaukauloka mei he Mapu ʻa Vaea. Fakatapu atu ki he siʻi kāinga Keleamaka mei he Vaisioʻata. Fakatapu atu ki he siʻi kāinga Fukaeiki mei he Makahokovalu. ʻOatu e fakatapu ni ke aʻu atu ki he sola mo e vūlangi ʻoku mou fakateiapaʻa he kelekele ʻeiki ni. Ka langomia ha taha heʻeku manatu, fakamolemoleʻi ange au he ko e potopoto pē ʻa Niumui. ʻOku ʻoatu ʻeku talitali fiefia kimoutolu hono kotokotoa pē. Neongo ʻoku ʻikai ke u poto he lea fakapālangi, mou toki translate atu au ki he siʻi kāinga ʻofa hono kotokotoa pē ʻoku mou lōnuku he pangai ʻeiki ni. Ko hoku hingoa ko Tīmote Māsima Tangikituangalu Kiahaukinima Makaui. Ko siʻeku pikinga mai ki he siʻi finemui ko eni, ko e veve pē kita. Ka ko e talitali fiefia kimoutolu hono kotokotoa pē, siʻomou lava mai he efiafi ko eni, ʻo tau kaungā fakataha hono fakafiefiaʻi ʻa e ʻaho naʻe fatu mei muʻa pea tala, ka ko e ʻEiki pē. Tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, hangē ko e fakalea ʻa e MC. Ko siʻi ʻofefine ko eni, naʻe fou mai he ngaahi faingataʻa lahi, ka ʻi heʻene aʻu mai ki he ʻaho ko eni, pea tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea moʻoni pē ʻa e lea ʻa e punake. Siʻi kāinga ʻofa, ka maluʻaki mai ha ʻao ʻoua te mou tuʻatamaki, faifai pea tō ko e koto tāpuaki. Ko e ʻaho ni ia, ko e ʻaho ʻo e fiefia, kiate kimoutolu hono kotokotoa pē, ʻoku ou talitali fiefia ʻa kimoutolu hono kotoa pē ʻo aʻu ki he valevale ʻoku mou ʻi he pangai ʻeiki ni. Leveleva e malanga kau tatau atu. Mālō ʻaupito. Ko ʻetau fakanofonofo mo e lea talitali pē ʻoku fakamālō atu he lava ko ia. ʻOku ou kole ke fasi ke tā mai ha kiʻi foʻi fasi ke tau kiʻi faofao finemātuʻa. ʻI he taimi ko ia ʻe teuteu leva ʻetau kiʻi polokalama hoko ko e foaki ʻo e Tohi Tapu kia Mele. Mālō. Thank you. Mālō. ʻOku ou tui pē kuo ʻosi fakakakato atu e ngaahi tēpile ʻa e ʻuluaki takainga e entrees, pea kapau teʻeki ke aʻu atu ki ai, ʻoku ou ʻiloʻi fakapapau ʻoku vave pē taimi. ʻOku ou kole pē ke tau hoko atu ki heʻetau polokalama hoko, polokalama eni e foaki ʻo e Tohi Tapu. ʻOku ou kole pē ke mou maʻu pē e meʻatokoni, ko e polokalama mahuʻinga eni e foaki ʻo e Tohi Tapu. If I could just ask everybody while you're eating your entrees, if you could please, for this particular program, it's perhaps the highlight of the symbolism of it, the parents giving away the Bible to the daughter. So if I may ask everybody for a 5-minute silence, or perhaps very little noise. I know that I can still hear the cutlery. But this is a very important part of the program. In the Tongan traditions, normally a key is given, but the parents have chosen instead that a Bible be given to Mele. So may I ask the next few minutes while we do the Bible ceremony that we all anticipate. The one thing for all of us to realize that everybody here, ko mou ʻi heni, mou tāpuekina e moʻui ʻa Mele. Ko e laumālie kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki loto fale ko eni, ko mou ʻi heni, ʻoku mou hilifaki nima ki he kiʻi moʻui ʻa Mele. So your being here is very, very important ki he moʻui ʻa Mele, pea houngaʻia mautolu e fāmili ʻa Soane kae ʻumaʻā ʻa Fina. So ʻoku ou kole heni ke tau kamata leva ki he polokalama hoko, ko e foaki ʻo e kī, pea te u fakahoko leva ia he ongo mātuʻa ʻe Fina kae ʻumaʻā ʻa Soane. Mālō ʻaupito. Pea ʻoku ou kole atu fakamolemole kāinga, ko e taimi ko eni ʻoku fai ai e foaki, mou kiʻi fakalongolongo siʻi hifo pē neongo mou maʻu mou meʻatokoni, koeʻuhi ke mou fanongo mai ki he lea ʻoku fai he tamai ki heʻene ʻofefine, kae ʻumaʻā ʻa e lea ʻa Mele ʻoku fai fakafoki heʻene ongo mātuʻa. Mālō ʻaupito. So I'll give it to you, then you give it to him. Yeah. Come this way. Come this way. This way. Okay. Okay. Holy Bible is a gift for you. We are Christians, and we are in love with the Word of God. Watching you grow up into the God-fearing woman that you are today has been truly amazing to watch. I pray that God continues to bless you beyond measure in all you do. Continue to keep God first, and the sky will be the limit for your life. You are such a beautiful blessing, and I truly enjoyed spending a special day with you. May you also enjoy your teenage years responsibly. I pray that God will protect you on your journey. Thank you. Yeah, give her the Bible. And just hold it like. You wanna say something? No. Mou pasipasiʻi mai, ē. Naʻa nau lavaʻi he hā? Pea nau tali mai, Taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo fai. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fakamonū hoku koloa kuo tō. Moʻoni e lau e Saame, monū ē ka ko ha monū. Ko ʻeku maʻu ha ʻEiki ʻoku ʻofa, ʻoku ne tali ʻeku lotu, pea ʻoku ne kau heʻeku meʻa kotoa. Fakafetaʻi kia Sihova ʻene ʻofa mo ʻene tauhi au, ʻo aʻusia mai ki he ʻaho ko eni. Ki heʻeku ongo mātuʻa, Soane mo Siosefina Veukiso. Tuku ke u ʻahiʻahi ke u fakamālōʻia e ʻofa mo e tauhi kuo mou fai. ʻAho ʻe 21 ko eni ʻeku moʻui. It is through the blood of Christ that we are all standing here today. I'd like to take this time to give thanks to the Lord for this day, for the blessings for all of you here today. To my parents, thank you for never giving up on me. Thank you for nurturing me into the woman that I am today. My parents, for those of you who don't know, my dad, he's the most humble person. That I know. And those of you who do see him in public, he's very, very quiet. He's a very quiet person and he likes to keep to himself. But at home, it's a different story. For as long as I can remember, my dad has always said, "I have to teach you everything from home first." He's taught us respect. We need to respect each other first. We need to love each other first at home. To my mum, thank you for always, always teaching me from a place of love. My cousins all know very well, and my friends, the saying, "Mary won't do it, she's too scared." Well, what's Fee gonna say? She can't go anywhere unless Tuifua's there. I'm very grateful and I'm very humbled to be standing here today in front of you all. And to my parents, thank you again for never giving up on me. I don't know where I would be today. And to the Lord for blessing me with parents like the both of you. I hope that one day, although I fall short of what you teach us every day, I hope that one day the seed that you've sown into not just myself, but my siblings, my younger siblings, Rosie and Mahe, that we inherit at least one of those good qualities that you've taught us. Thank you. Thank you, everyone. Mou toe pasipasi fakaʻosi mai ʻo aʻu ʻo e foaki ʻo e Tohi Tapu, ē. Ko e lau ʻa e Tohi Tapu, ko e foaki, ko e fānau, ko e meʻaʻofa ia ʻa Sihova. Pea ko e fānau ʻoku foaki ange ki ha ongo mātuʻa ʻoku na kei iiki ʻoku hangē ia ha mahafu ʻi ha kato ha tangata tau. The Bible teaches us that children are a gift of God, and children given to young parents are like arrows in a warrior's bag. And Soane and Fina certainly have been blessed with Mele, a sharp arrow that she is. One day, the more they pull her further to shoot, ko e lahi ange hono fusi mai ngaahi ʻulu ʻo ki mui ʻi heʻena tauhi mo ʻena akonaki, the further it will travel and it will land. So tau fakafetaʻi ki he ʻEiki he fakakoloa tama kuo fai ki he fāmili ki he ongo mātuʻa ko eni, kia Soane, kae ʻumaʻā ʻa Fina, tau lave monū. ʻOku ou kole atu ki he fasi muʻa tā mai ha kiʻi foʻi fasi. Ko e ʻosi pē ko eni tau hoko atu leva ki he kātoanga ʻo e keke, koeʻuhi kae fakaʻatā leva e toenga polokalama ē. Tā mai ha kiʻi foʻi fasi ʻe ua ke tau fakafiefiaʻi e lava e foaki ʻo e Tohi Tapu, ko e kāpasa ia e toenga e folau, pea tau hoko atu leva ki he kātoanga ʻo e keke. Mālō ʻaupito. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku toe tokolahi mai ka ko eni ʻoku feinga atu pē ʻa e venue ke fakakakato atu ʻa e meʻatokoni. Pea ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻi ai e niʻihi naʻe toki lava tōmui mai. Te mau fai pē homau lelei taha ke fakamahuʻingaʻi hoʻomou lava mai, ē? Tau hoko atu leva eni ki he kātoanga keke. Next up is the item of the cake ceremony for the birthday girl. And the mothers are preparing to make sure the cake ceremony gets, followed that immediately is the Tongan traditional cake ceremony. So we'll first have the birthday girl come up and make her wish. And then once she blows her candles out, if I could have everybody's attention, please. Mou fakamolemole pē, kae fakahoko atu e polokalama ko eni, pea ʻoku ou kole pē ke taimi ʻoku fakahoko atu e polokalama, mou maʻu pē mo fakaongoongo mai kae hokohoko atu, ē? So the next item, as I said, is the cake ceremony. If I could have everybody's attention from the back of the room up to the front. Mou fakamolemole, ko e ʻamanaki eni ke kamata e kātoanga keke ʻo Mele, ē? Pea ʻoku ou kole heni ko e ʻosi ko ē ʻa e fai ʻe Mele haʻane fakaʻamu ʻi hono laumālie, pea puhi mo ʻene keke ʻe tā mai leva e happy birthday. Pea ka hili ko ia te u kole atu mou meʻa kotoa hake, te u fakalea atu pē te tau toast kia Mele, ē? And on the count of three, you will all say happy birthday. And when you say happy birthday, you wish her something good as you are saying it. So there's about 300 people, 237 adults and 20 children, and I'm sure there's more. Imagine how many each and every one of us would bless Mele when we lift our glasses up and we say happy birthday, yeah? So as you say happy birthday, bless her as well at the same time. Ko e kole heni, haʻu leva e siʻi fanga faʻē ʻa Mele, fakakakato atu e fatongia ʻo e keke. Mālō ʻaupito. Ko e puhi pē ʻe Mele keke, pea langaʻi mai leva e hiva happy birthday, ē? Mele, when you're ready to make a wish, think hard and strong what you would like out of the next 365 days of your life. Don't pick three, pick one. And wish with it with all of your heart. Okay, 365 days ago, we had your birthday at Belmore. I'm sure you made a wish. You know, 365 days later, we're standing again. Make a wish. Mou hiva mai, pasipasi kātoa. Teuteu kaloni, kau hiva, happy birthday, ē? Hip, hip. Hip, hip. If I may, please, fakamolemole, mou meʻa hake. Everybody stand, raise your glasses or your whatever you have in your, for those of you that are too young to raise a glass, hold something else. Everybody stand up. On the count of three, as I said, mou fakakaukau ko e hā hoʻomou kiʻi lelei ko ē ʻoku mou fakaʻamu ke ʻange kia Mele. Kapau ʻoku ke pehē, ko pehē, happy birthday Mele, ʻoku ou fakaʻamu ke ke moʻui fuoloa. Each and every one of you, tau bless ʻa Mele, ē? Ko e count back at three, everybody say happy birthday, ko e happy birthday ko ia fakafolau ai pē hoʻo well wish kia Mele, ē? On the count of three. One, two, three. Mālō ʻaupito, pasipasi, a round of applause for all of us, eh? Everybody be seated. Tau hoko atu ai pē, fakamolemole siʻi kāinga, houʻeiki, pātele, meʻa, ʻe hoko atu leva ki he Tongan traditional ceremony. The English part is very short, but the Tongans somehow always have to prolong with the different matters. Tau hoko atu ai leva ki he polokalama ʻo e keke, ē? Ko e fatongia ē ko eni. Ko e fatongia ko eni ʻoku fai ʻe he fanga faʻē, ē? For those of you, the non-English speakers, if I may have everybody's attention once again. Thank you. The next half an hour, you'll see a lot of women walking around here, eh? That's the mother's side of Mary. Ko e kau Tonga, mou meaʻi kotoa pē, ko e ui ko e kātoanga kehe, ko e mou sio mai ki he siʻi fanga faʻē ʻa Mele, ʻoku nau feleleʻaki. Ko e fai fatongia siʻi ngaahi faʻē. Pea ko e ʻaho ko eni, neongo ʻene siʻisiʻi ka ko e faʻē kotoa, ʻaʻau hake ʻemau kiʻi koloa fakamohe mei ʻulu. Ke fai ʻaki ʻemau fai fatongia, ko e vale ʻia Tama. Pea ko e fiefia ʻia Tama he ʻaloʻofa ʻa ʻAtonai. The next half an hour, the mothers will do their part in giving cakes to the important people that are here today as an attribute of gratitude. And the Tongan tapas that you will see be given to each and every one. Mou fakamolemole, the Tongan tapa that will be given to each and every one, that is woven by the Tongan women of Tonga. And every, ko koe fefine, ʻoku ke ʻiloʻi pē ʻe koe, ko e ʻaho ke lalanga pea ke fatu, teuteu ki ha kavenga hoʻo fānau. ʻE Mele, te toki fakahoko atu e fatongia ʻe hoʻo faʻē ʻe Mele Ungatea mo Falesiu. Pea fakamolemole ʻe fāmili ʻa Soane, ʻofa kae ʻumaʻā Liola mo Mahi. Ka tau nounou e fatongia ʻoku ke ʻilo ko e fanga faʻē ʻoku mau masiva. Ka ʻoku ʻikai tuku ha meʻa. Ko e kotoa eni kiʻi feleoko ʻoku maʻu ʻe Falesiu mo Kafoʻatu, fakahoko ʻaki ho fatongia. Mālō ʻaupito. ʻOku ou kole atu muʻa kapau ko e faingamālie ko eni, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau fie faitā, Fahu ʻe Mahe. Would you mind coming to the front and taking a photo with Mele? Your mother is the paternal, your mother is your Soane's only sister, Hola. If you would just, Mahe, this next two sentences, I know you're very young, but I think it's very important. Your mother is Soane's only sister. And traditionally, she's the dignified status over Mele, the paternal sister. That's why you're glorified today. It's said the fahu is supposed to look after the father's children, the brother's children. And in return, her brother's children will glorify her. Ko e anga ia e tauhi vā e fahu. Pehē tokua ko e, ʻikai ke sola ni ke fakamolemole kau tala, ko e tauhi ʻe he mehikitanga e fānau hono fanga tuongaʻane. Pea in return, ka hoko ha meʻa ki he fānau, ha faʻahinga kātoanga, ko e fakalāngilangi ʻe fai ki he tuofefine ʻo e tamai, ko Hola ia. Ko kole mou pasipasiʻi mai ʻa Mahe, ʻoku ne kei siʻi, ka ʻoku ou ʻilo ʻoku mahuʻinga ʻo ke ne mahinoʻi mālie e mahuʻinga ʻo ʻene ʻi heni he efiafi ni. Does anybody have a camera? I've said that it's a photo occasion and nobody has a camera. Mou fakamolemole, Tupoutoʻa, where is the, mou tolo ko mou fiemaʻu ke ʻā mou kiʻi laitā mo Mele, mou fakamolemole, ʻoku ʻikai ko haʻu ʻatu faingamālie, ē? Ko e anga e liliu e taimi, ʻoku mahuʻinga maʻu pē. So if you want to take a picture of Mele, I will give you the next perhaps 15 minutes. Smile very quickly and move along. 5 minutes. Mālō. ʻoku kole atu ke kimuʻa pea fai e lea ʻa e faʻē, ʻoku kole ki he kāinga, ke mou kiʻi fakamolemole pē fakalongolongo hifo, ē. If I could have everybody's attention once again, please. From the back of the room. ʻOku kole atu ke mou fakamolemole fakalongolongo hifo, kae hoko atu leva ki heʻetau polokalama hoko, ē. All right, ʻoku ou fakahoko leva atu eni fatongia kehekehe ʻe Melungatea Kali. Mālō ʻaupito, kole atu ke mou kiʻi fakalongolongo hifo, kae lava ke mou fanongo lelei mai ki he polokalama ʻoku tau hoko atu ki ai. Tapu mo e Laʻā Tupuʻa. Huhulu hono sikaina ʻi ʻao motuʻa. Malama ai e ʻotu nepula mo e sōtiaka. Tapa ai e māhina ʻo ʻaʻala he vavā. Laukau ai e tangata he ko e kalauni ʻo ʻene maʻimoa. Hūfanga he malu ʻo e tala. Kau folatala mo hua hatau ʻaʻalo he fakafītaʻa ʻo e vale ʻi ʻAtama. Ko e funga vei mapu ʻe matangi ʻo hifoaki ʻi Taungapopo, pea lali ola he hala Toaongo. Ueʻia e fā ʻo Nelua ʻo ka angitoka he tai tō e laʻā. ʻAsinisini ai e loto ʻāhina he kuo tasilo e vai sioʻata. Uisa ē, Haʻa Havea Lahi, kuo ne vaea e vaha folau, kae fai e tulituli henga ke tā mafua ki he tefito ʻa hoku mafu. Ko e ʻaho ʻo ē naʻe fai ki ai e fakanavaʻu. ʻAua te u vale ai au he ʻoku fakatohitapu ʻa e vale ʻi ʻAtama. Ko e fakafuo ki he maama kahaʻu. He ui ai au, telia naʻa kuo te matelie. ʻIkai, mole ke mamaʻo, he ko e tama tuʻu he faʻē. Pea lau ai hoto kai ki he ʻaho lahi ʻo e maʻalali. He naʻe tā fakaʻingoʻingo, pea mātuʻaʻi mei Kauhala ʻUta ki Kauhala Lalo. Tuku ā, he kuo kai e manu vaivai he fāngota e lulutai, kae fakakakato atu ʻa hoku fatongia. Ko e keke ʻuluaki ʻoku hiki ʻaki ia e kie Tonga 44. Pea mo e koloa ʻo e keke, falā paongo 15, ʻaofi ʻaki e fuatanga. Ko e tangutuʻanga ʻo ʻElisapeti Mele Paʻanga, ko e fala ʻe nima, falā paongo 23, fala fihi 202, ʻaofi ʻaki ʻa e ngatu 48. ʻOku ʻi ai mo hono kato teu. Ko e ʻufiʻufi ʻo e tēpile ʻo e keke, ko e fala 15, ʻaofi ʻaki ʻa e fuatanga. Ko hono tangutuʻanga ʻi falelotu, ko e fala 15, ʻaofi ʻaki e fuatanga toka 20. Ko e koloa kotokotoa ko ia, ko e koloa ia ʻa e fahu, pe ko e mehikitanga ko eni ʻo ʻElisapeti Mele Paʻanga Veukiso, ko Hola Veukiso Langi. Ka ʻoku kole atu ki he foha ʻo Hola, naʻe lava mai mei ʻAmelika Lahi, ko Mahelangi, ke lava mai ʻo maʻu atu e keke. Pea ko e koloa kotokotoa ko eni ʻoku tauhi ia kia Liola. Kātaki Liola, tauhi ke malu, pea tauhi ke aʻu. Koloa ia e mehikitanga. DJ, fast. Koloa. Koloa hono ua. ʻOku hiki ʻaki ʻa e keke ʻa e fihu 414. Fala Paongo Uangokumi, ʻaofi ʻaki e ngātu 418. Pea mo hono sila, paʻanga ʻe 2000. Koloa ia ʻa Pātele Seluini. DJ, fast. Koloa hono tolu. Fala ʻaofi. ʻAofi ʻaki e Tokauanoa. Hiki ʻaki ʻa e keke ʻa e ki e Tonga. Oh, sorry. Koloa ia ʻa e houʻeiki ko eni ʻo Houma, kātaki pē ʻikai fakahoko mai hingoa, kiʻi taʻahine ʻo Koleila. Kiʻi taʻahine ʻa Kafaika. Fast. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi koloa kehe, ka te u toki fakakakato pē ʻi tuʻa hoku fatongia. Kuo pale e malu, pea kuo fono hifo e funga tufuhū ʻo fetaiaki ai ʻa Tangikē Tuʻuua he hala Kaukauloka, mo e ʻapi ko Loupata he hala Taufa. ʻIo, kuo tau hona hua ʻo tulihopo ai ki he maka tefito taha, ʻo ʻautō ai ki he maka lisingia. Seuke, tauange ʻoku tahi toka mo kalaisiʻia atu ʻa e ifi ʻa e kelea maka kiate kimoutolu. Mālō, ʻofa atu. Ko u kole DJ, tā mai ʻa Fasisifanga Faʻē. ʻoku ou kole eni ke fakakakato e fatongia fanga faʻē, fakamolemole pē kāinga Soane, ko e lea eni he fai atu he fāmili ʻemau faʻē, ke fakahoko. Kimui ā, fakamolemole pē ʻoku ou kole ke u, if I could have everybody's attention one more time, please. From the back of the room. When you're ready, we'll move on. I would like to pay acknowledgement ki he ongo faʻē huki, ē? Often ʻoku fakangalo naua he, ʻa e faʻē huki he kātoanga fakatonga. Pea fakamolemole pē ko e kiʻi finemotuʻa ʻoku tau te tafaʻaki toʻohema ʻo Mele, ko e kiʻi taʻahine ia. I can still hear people talking while I'm talking. If I could have everybody's attention from the back of the room once again. We're all set? Okay, good. Now, as I was saying, ko e faʻē huki he ʻulungaanga fakatonga fakamatavale, ka ko e ngāue lahi, ko e taimi ni, ko e anga e ʻulungaanga fakafonua, ʻoku ʻi ai pē tokotaha ke huki. Ka taimi lahi ʻoku ngāueʻaki pē anga e ueʻi hoto loto e ʻofa, ē? Fai ai e faʻē huki. Ko e kiʻi finemotuʻa ko ē he toʻohema ʻoku ʻulutefua homau tuongaʻane ko Sione Taula. Ko ʻene kiʻi taʻahine. Pea ʻoku fai ko e teuteu e kātoanga ʻoku tala mai he faʻē ʻo Mele. ʻOua ʻe ʻai ʻaʻangina ia, faʻahinga ki heʻemau fineʻeiki. Ke huki. Taha ni ko Hamalikopu pea u talaange ʻikai. Ko e meʻa lelei ke ʻilo e fānau honau lakanga. Tau mai ako ai ke taʻetokoni kia nautolu. Ko e meʻa lelei ke takitaha ʻilo e fānau e tuʻunga ʻoku nau ʻi ai. Ko Sione Fatai ko e tāpuaki ia siʻene. Naʻe tuʻo fiha pē ʻene tala mai kia au, Sione Fatai, ʻe ʻAna, ko au te u huki. Sione Fatai, ʻoua. Ke ʻilo, ʻoku ʻi ai e kakai totonu ia ke ke huki koe ai. Tuku pē ko ē ʻoku siʻi lele mai ʻaʻangina. Ka ʻi he ʻaho ni ko e ʻulumotuʻa ia e fāmili ʻo e Mokofisi. Pea ʻoku ou fakamālō atu kia koe Sione Fatai. As I said before, ko e meʻa ko e huki he taimi ni ʻoku ueʻi pē ia he loto ko e ʻofa. Pea ʻoku fakahuki ʻete fānau ʻa e anga e tauhi vā. Pea ʻoku mau koloaʻia ai Sione Fatai. Manatu kia Moala, kia Viliseni, kau tautehina mo Lafumoa, naʻa nau feʻofoʻofani, Mavete. Ko e fakaʻosi ʻemau lea ʻe fai atu ia he faʻē he fafine ki he fakafofongaʻi atu kotoa kimautolu. I've been asked to translate in English. I always forget that some of us are non-native speakers. I was trying to pay tribute to the two people that are sitting next to the birthday girl. It's a Tongan tradition. Often they go unmarked, and you see them following through. When I was preparing ʻaʻangina ke faʻē huki, I said to her, "ʻAʻangina, ko e faʻē huki, te ke lue maʻu pē ʻi mui ʻia Mele. ʻOua naʻa ke lue koe ke ke laka ʻia Mele. Pea ko e tangutu, ko e tangutu pē ʻa Mele te ke tangutu hono tafaʻaki." Ko e fakahinohino ia ʻaʻaku kia ʻAʻangina. Ke ne ʻiloʻi ʻa e feituʻu ʻoku tangutu ai. Ko e fakahinohino ia ʻa e faʻē. The two that are sitting right next to Mele, it's a Tongan tradition. In the Tongan tradition, the paternal sister of the father is always the highly ranked. And given that Mele's mother is higher in rank in social status than her brother sisters, that is the reason why she's sitting at the below as well. The gentleman or half a gentleman on the right. He is doing this purely out of love. The right person, ko e tokotaha totonu pē ke tangutu he tafaʻaki ʻo huki ʻa Mele ko ʻAʻangina ka, but Sione Fatai, ne fai ʻi hono loto ʻofa. He did it out of love. So, I wanted to mark them 'cause often in Tongan tradition we never pay tribute to them. Ka ʻoku ou fakamālō ki he siʻi ngaahi fāmili he fai fatongia poto. Ko e fakaʻosi ʻaki ʻoku ou kole kia Tevita, ke ne lava mai ʻo fai atu e lea ʻa e fāmili faʻē, fakamolemole pē siʻi fāmili ʻa Soane fakalōloa. Ko ʻene ʻosi pē ko eni ke tau hoko atu leva, kei taimi lahi ʻaupito e polokalama pea ʻoku lele lelei. Sio ko e fakaʻamu naʻe tonu ke ʻosi e polokalama hiva, ʻoku mei hoko e valu, mei ʻosi kātoa e polokalama lalahi, ē? Mālō ʻaupito. Fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo e Langi, ko e taulama hao kuo fai mai ʻetau moʻui, tau tūʻuta lelei ai ki he ʻaho fakakoloa ko eni. Fakatapu atu ki houʻeiki, Keleʻamaka kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki pātele, kae ʻumaʻā haʻa lotu. Fakatapu atu ki he fahu. Fakatapu atu ki he ngaahi tamai, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi faʻē ʻoku tau meʻa heni ʻi he efiafi ni. ʻOatu ʻa e fakatapu makehe ki he tokotaha ʻoku tuʻunga ai ʻetau ʻi heni ʻi he efiafi ni, Taʻahine ko Mele Elisapeti Paʻanga Veukiso. ʻE kāinga, ʻoku ou laveʻi pē ko e tokosiʻi pē ʻiate kimoutolu ʻoku mou meaʻi ʻa e kiʻi motuʻa taʻeʻiloa mo masiva ko eni. Ka ʻoku ou loto pē ke fakafeʻiloaki atu au ke mou meaʻi ʻi he efiafi ni. Ko hoku hingoa ko Tēvita Faikieloto Tāula. Ko ʻeku tamai ko e tehina ia ʻo ʻAlemeti, pea mo hono tuofefine ko Filomina Hanisi. ʻE Makeleta, Fina, kae ʻumaʻā ʻAna, ʻoku ou fakamālō atu. Mālō e ʻofa ki faʻitoka ʻo fakakoloa ʻaki au ʻa e tāpuaki ʻo e polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. ʻOku ʻi ai ʻetau lea Tonga ʻoku pehē ko e malangaʻi faiva. Ko e malangaʻi faiva, ʻo ka fai ha kātoanga, pea fai ha faiva, lolotonga pē ʻete sio ki he faiva mo te mamata ki ai, pea te māfana, pea ʻoku te tuʻu ai pē ʻo kau he faiva, neongo ʻete feifeiʻavale, neongo ʻe ʻikai ke tonu ʻete laka, ka ʻoku te malanga ki ʻolunga ʻo kau he faiva. Kāinga, ʻoku pehē tofu pē ʻa e efiafi ni. ʻOku tuʻu ki ʻolunga, ʻoku ʻikai te u poto he lea, pea ʻoku ʻikai te u lava ha meʻa, ka ko e malangaʻi faiva pē. Mou laveʻi pē ʻa e ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni ai he ʻaho ni, ko e hokosia ko ia ʻa e taʻu 21 ʻo Mele Paʻanga Veukiso. Taʻahine Mele, mālō e talangofua, pea mālō e fanongo. Ko e ʻaho ni, ʻoku tātāitaha ke tau maʻu ha kau finemui ʻoku nau fanongo ke talatalaifale ʻa e mātuʻa ʻo aʻu ki honau taʻu 21. Ka ʻi he ʻaho ni Mele, mau haka he langi kuo tau. Mau fiefia noa pē ʻi he ngāue lelei kuo fakahoko. ʻE kāinga, ʻi heʻetau nofo ʻi motu, tau anga pē fefonongaʻaki holo ʻi he vaka tahi. Pea ka hoko ha faingataʻa ʻi ʻōseni, ʻoku tau ui ia ko e fakaevaha. Ko e moʻui ʻa Mele, naʻe ʻi ai e ngaahi fakaevaha naʻe hoko, kae taau pē ʻoku ne ʻi vaka ke kalofi pea fakahaofi ʻa ʻene moʻui. Hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e tangataʻeiki pātele, Mele, muʻomuʻa e ʻEiki he meʻa kotoa pē, pea kuo pau ke tau fonua ʻa e folau ʻoku fai. Fakamālō atu ki he ongo mātuʻa, ki he tamai pea mo e faʻē ʻa Mele. Koeʻuhi ko e vahaʻa taimi ʻoku fanafana maʻu pē kia Mele. ʻI he taimi kotoa pē naʻa ke fanongo ai Mele ki he lea ʻa ho ongo mātuʻa, Mele, fie, Mele, fie. ʻI he ʻaho ni Mele, kuo hokosia ho taʻu 21. Pea kuo ke fanongo Kuo lea atu ongo mātuʻa, Mele, Peifia. Ko e hā pē meʻa naʻa ke maʻu, ko e hā pē meʻa naʻa ke toʻo ʻi he fanafana ʻa e ongo mātuʻa ki hoʻo telinga, ko e takihala ia mo e fononga ʻoku ke fai ʻi he māmani fonu faingataʻa ko eni. ʻOfa atu kia koe Mele. ʻOfa atu ki he fāmili ʻo Soane. Kae pehē foki ʻeku fakamālō atu ki he fāmili ʻo ʻeku tamai. Ko e fakahounga, ko e fakalelei e meʻa kotoa, kae fakakoloa kiate au e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻa e fatongia ko eni. ʻOfa atu kiate kimoutolu kāinga. ʻOfa pē te mou maʻu ha Kilisimasi lelei, fiefia, mo e taʻu foʻou monūʻia, leveleva e malanga kau tatau atu. Mālō ʻaupito Tēvita, ko e taimi ko eni ʻoku ou laveʻi ʻoku tufa atu e main meal, ē? Fakaʻamu pē kuo aʻu ki he tēpile kotoa. Pea vahaʻa taimi ko eni ʻoku ou kole ki he DJ, Tā Māfasi, teuteu leva Mele ke fai ʻene tauʻolunga, ē? Mālō ʻaupito. Ko e kiʻi tauʻolunga eni ʻe fai ʻe e kiʻi fefine kuo ʻoʻona e birthday he efiafi ni. Mou fakamolemole houʻeiki mo e kāinga. If I could have everybody's attention. Let me do a little bit of an introduction for the Tongan dance, the little that I know. The birthday girl is about to do a Tongan tauʻolunga. Ko e kole atu ke mou fakalongolongo hifo. Fakakakato e fatongia e siʻi tuʻunga finemātuʻa ko eni. The Tongan tauʻolunga is a dance of virgins, if I may be so blunt. It was performed formerly as an attribute to the women that have stayed virtuous over the time. It was normally performed by the bride as a show-off to the groom that she has waited all this time to dance for him. Nowadays, it's been danced more commonly in any other occasions. Ko e tauʻolunga faka-Tonga ʻoku mou meaʻi he kāinga, houʻeiki mo e kāinga, ko e tauʻolunga ia ʻe tukufakaholo ʻoku fai he kakai fefine ʻoku nau nofo molumalu. Pea ʻi he efiafi ko eni ʻe fakameʻite atu ʻa Mele. ʻOku ou kole atu mou fakamolemole. ʻUluaki tā, tuku pē ke lele mai ʻa Mele ʻo tuʻu ʻo ne kiʻi loufala ko ē ʻo fakameʻite ki he pātele mo e houʻeiki mo e kāinga mo e tamasiʻi ko Mahe. Folau mai ē mamaʻo mei ʻAmelika ke ne ʻi heni mo kitautolu he efiafi ni. ʻOua muʻa te mou fakapale pe tulāfale he ʻuluaki tā, tuku ke ne fai ha fakahā, fakahā atu e meʻa kuo ne ako, pea ko e tatā atu ʻo ua, toki ʻatā leva kitautolu ke tau fai leva e fakapale. Fakahoko atu leva e tauʻolunga heʻene faʻē ko eni ko Mele Ungatea. Mālō ʻaupito. Tuku pē ke ʻoʻona ʻa e lelei mo e ngeia kotoa pē ʻo ʻeku laukau ni. He ko hono noʻo ko e māfimafi, pea ko hono pulupulu ko e langilangi. ʻIo, naʻa ne fokotuʻu e māmani ʻo taʻemaueʻi. Laukau ai e tangata, he ko hono ʻofaʻanga. Seuke, tuku ke u fakamalumalu atu ai, kae ʻauhia e tangata fānifo he fala ʻo e vale ʻia tama mo e tama tuʻu he faʻē. ʻIsa he matangi kuo tuʻu he ope, ʻo ne fanafana meʻa mei he ʻaho ko ē ki Toa ko Pouvalu. Fai te faʻē ʻo hui tahi e tekiteki naʻa mo ʻi fale. Ka hoa e fungani ʻo Haʻa Havea Lahi, ne tui mei he fatai ʻo e funga tufuhu, pea lanu he peau māhanga ʻo e Vaisioʻata. Kafu e naua e ongo hangana he toka kie mei Manono ki he Halatoaongo. Naʻe fakapao mei Fualu mo e Vaikopuna ke fakamalinga he matangi taka ʻo e funga mohu ʻe fā. Ko hono hiva tau ʻaʻalo, fasi ʻuluaki, hopo mai e teine. Ko e faʻu eni ʻa e punake ʻiloa ʻo Tonga, ko Tuʻi Malakaho. Ko e naitingeili ʻo e ʻOtu Angaʻofa. Ko e fakapuepue, fakahikihiki, mo e tala lakulaku ki he fakaʻofoʻofa ʻo e fefine nofo malu Tonga. ʻI haʻane hopo mai ki ha faʻahinga pangai ke fakameʻite mo tauʻolunga ki he pangai kuo nofoʻi. Ko e fasi hū mai ia ʻo ʻElisapeti Mele Paʻanga Veikisō ki he efiafi ni, ke fai ʻene fakameʻite, ke holo ai hoʻomou meʻa. Fasi hono ua, ʻete manatu, ko e maʻimoa eni hotau laʻā kuo unga fonua, Kuini Sālote. Ko ʻene manatu melie mo e ʻofa ki hono hoa he taimi naʻe folau ai, pea ne heliaki ai, ʻamusia pē ʻa e longo vuka ʻoku puna, pea fakafeʻao ki he fanga tapuna. Fasi hono tolu, matangi taka, ko e faʻu ia ʻa Tovo ʻOpeti, ʻo hivaʻi ia he tā meʻa mapu ʻa Vaea. Ko e kolo tupuʻanga ia ʻa e tangataʻeiki ko eni ʻo ʻElisapeti Mele Paʻanga Veikisō, ko Soane Veikisō. Talatala hiva ki he ngaahi mātanga ʻo e Pupuʻa Puhi mo e Hala Taiala. Fasi hono fā, fasi ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e fasi maheni ʻa e Kolisi Tuʻuloa ni, ʻoku ohi mo tanumaki ai e fānau fefine hotau kiʻi fonua ko ia ko Tonga. ʻa e kolisi ko ia ko Kuini Sālote. Ko e kakai mahino pē naʻe tō honau kakava. Pea naʻa nau ʻiloa he papa ʻo e Kolisi Kuini Sālote ʻoku nau tauʻolunga he fasi ʻo e kolisi. Pea ʻoku fakamanatu mai ai ʻe ʻElisapeti Mele Paʻanga Veikusō he efiafi ni ʻene fiefia ke fakameʻite he fasi ʻo e Kolisi Kuini Sālote, koeʻuhi ko e taha ʻene ngaahi faʻē ko ʻAna Tuʻionuku. Ko ʻAna Tuʻionuku ko e Māmaloa. Ko ʻAna Tuʻionuku foki ko e Māmaloa Loumaile. Pea ko e kapiteni foki ia ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote he taʻu 1992. Fasi hono nima, Hiva ʻo e Keleʻamaka. Ko e fasi fakaʻosi eni. Ko e faʻu ia ʻe he ongo faʻē tangata ko eni ʻa ʻElisapeti Mele Paʻanga Veikusō. Ko Tevita Vaiola Fauonuku pea mo Sione Taula Tuʻionuku. ʻOku na hivaʻi fakataha mai ia mo e kau tā meʻa ʻo e Keleʻamaka. ʻOku teʻeki foki ke tauʻolungaʻi ʻe ha taha ʻa e faʻu ko eni ʻa e ongo faʻē tangata ʻa Mele. Ka ʻi hono fakaaʻu mai ʻo e hiva, mahino mai ko e faʻu ʻa e ongo faʻē tangata ni ko e faʻu fakakehe ki he mapu ʻa Vaea. Pea u pehē, ko e fasi tatau, fasi totonu ia ʻe fasi tauʻolunga ai ʻa Mele. He ko e kolo tupuʻanga eni ʻene faʻē, Siosefina Tuʻionuku Veikusō. Ko hono fokotuʻutuʻu ʻo e ngaahi fasi ni pea mo hono fakahaka, ko e fai kotoa pē ia he taha heʻene ngaahi faʻē, ko ʻAna Tuʻionuku. Tuʻuʻanga ʻo e tauʻolunga. Ko e tuʻuʻanga ʻo e taʻahine tauʻolunga ko e fala 75. ʻAfe ʻaki e fuatanga pea mo e tekiteki ko e tola ʻe 1000. Ko e koloa kotoa pē ia ʻo e mehikitanga, Hola Veikusō Langi. Tauhi pē ia kia Mahelangi. Mālō, ʻofa atu. how should I say it? Not obligation, privilege. You will take the money out of Mele's head. Te ke huʻi ʻene tekiteki. Pastor Simai huʻi e tekiteki ʻo Mele. Ko e fahu ʻa Mele ko e hola, ka fofonga mai e mahe ʻo huʻi e hola lōua, ē? Pastor kotoa mai ki ai, ē? Fakamolemole, ʻo fakamālō atu ki he kāinga siʻomou maʻu e matea, ʻo tole tasi, fakamālō atu ki he Tamea, siʻi kotoa ko Mea mo Tapa, ka mei ʻite ʻa Mele ki he siʻi tokotaha kotoa pē, tuku homou taimi. Mālō. Mālō atu. ʻOku ou kole kia Tasi mo Tamea, fakamolemole mou kiʻi meʻa pē ka mou lepa he ʻoku toe kiʻi foʻi tauʻolunga ʻe taha. Ka ʻi he taimi ko eni ʻoku ou kole atu Lopeti, fakamolemole DJ, if you could be so kind, play a couple of songs. There's a music intermission, kae teuteu mai leva e tauʻolunga ʻe fahu, ē? Mālō ʻaupito. Sensual. Un movimiento sensual. Sensual. Un movimiento muy sexy. Sexy. Un movimiento muy sexy. Sexy. Y aquí se viene el africano con el baile que es una. Para bailar esto es una. Para danzar esto es una. Para bailar esto es una. Y las mujeres lo bailan así. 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 Suavecito para abajo, para abajo, para abajo. Suavecito para arriba, para arriba, para arriba. ¡Bomba! Sensual, un movimiento sensual, sensual, un movimiento muy sexy, sexy, un movimiento muy sexy, sexy. restore my sight. She give me life. Mou fakamolemole meʻa atu takitaha maʻu hono sea. ʻOku ou fakamālō atu e kei nofoʻi mai ʻa e birthday, ē. Siʻi, ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻi e tuku homou taimi ka mou lava mai. ʻOku ou kole atu kia Liola, naʻa ne fakapā mai pē te ne fakahoko atu e tauʻolunga, ko e tauʻolunga eni ʻa e fahu. ʻOku ʻi ai pē ʻa e ngaahi tauʻolunga naʻe ʻosi fakapā mai pea ʻoku fakamālō atu, ko e anga foki e tauhi vā he taimi ko eni ʻoku kehe. pea ʻoku meʻa kotoa pē ko e fakakoloa. We're about to do the dance for the fahu, which is the privileged parental sister side. I ask that once again that we please give Leola a chance to introduce the dance. A big applause for Leola. This is the side for father doing the entertainment now. Mālō ʻaupito. Mālō. Tulou. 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 Kau hao atu hē mo e kiʻi fatongia tuʻa ko eni. Vale, hoku ngutu ke fakamatala. He kuo fakaʻofoʻofa, pea hoihoifua ʻa e meʻa kotoa ʻo e ʻaho ko eni, ʻi he fai fatongia ʻa e taʻahine ko ʻAnataula. Kole ke hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono fai mei muʻa, mei he hoʻatā ʻo e ʻaho ko eni, mei Saione ʻo aʻu mai ki he momeniti ko eni. ʻOku ou kole fakamolemole atu. Ko e potopoto pē naʻa niumui. Ka ʻi ai ha mahei, pe toʻo fatongia ʻoku ʻikai ke tuʻa mo taau, fakamolemole ange au. Taʻahine Elizabeth Melepaʻanga Veukiso. Tala pea ngali, pea mo koe, ʻi he Saame ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku mau hūfanga ai kiate koe. Mo e ʻofa faufaua, mei ho kiʻi meitanga ʻe taha pē, ʻoku ne fakapaea ʻa fonua muli. Pehē ange mai, naʻa ko ha hala tuʻu ke ne ʻi heni ʻi he pō ko eni, ke fai siʻono fatongia, neongo ko e fāmili masiva kiate koe. ʻOku mau lea fakataha mo e Saame ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻOtua, fakamālō ki he ʻOtua. He ko e ʻOtua ʻoku ʻaloʻofa. Ko e ʻOtua ʻoku lelei. Pea ko ia Mele, ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ia ʻi he pō ko eni. ʻOku mau fiefia, hākai ki he langi kuo tau, ʻi he tauhi haohaoa ʻa hoʻo tamai pea mo hoʻo faʻē, Soane Malia Vekisō, pehē kia Sosefina Vekisō, pea mo hoʻo fanga faʻē. ʻOku tuʻunga ai ʻemau laukau mo ʻemau fiefia ʻi he houa ko eni. Kiʻi tala fatongia. Ko hoʻo grandma, siʻi kui ko Mele Paʻanga. Tangi mei he vaha, mo e ʻofa lahi kiate koe. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Ko siʻi Mahe Veukiso, ne siʻi kau vaha mai, ke fakahā mai ʻene ʻofa kiate koe. Pea ko ia ko e mau kiʻi meʻaʻofa ʻi he pō ko eni kiate koe, ke fai ʻaki pē haʻo fakalaulaunoa. Fāmili masiva, ke ʻilo pē kiʻi meitanga ko eni, pea ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate koe. ʻOku ʻi ai ha kiʻi meʻaʻofa, Mele, ko e nima masiva eni. Fai pē homau fatongia, ke ongo atu kiate koe ʻa ʻemau fiefia mo ʻemau ʻofa, ʻa hoʻo kiʻi meitanga ʻoku tokotaha pē, ʻene kiʻi tamasiʻi fakapaea mai kiate koe. Pea mālō ʻa e fakalāngilangi mo e ʻofa lahi ʻoku mo fai, fanga faʻē Makeleta, ki he kiʻi taʻahine ko Mele. Pea hangē ko e lau, Vai Sioʻata, hoku valeʻanga. Kuo u sio atu, pea vale hoku ngutu ke u toe lea. He kuo ke takafia e meʻa kotoa, pea ke toʻo e meʻa kotoa. Tō mo hoku loto, Funga Mahofa ē, ʻoku ta kaungāʻapi pē. Ka ʻoku ou sio, ka ʻoku ou sio kuo hanga e vai sioʻata ʻi he efiafi ko eni. ʻO fakahā ki he Funga Mahofa, ko e vai sioʻata, ko e sioʻataʻanga ia, ke ne tala mai pe ʻoku te fakaʻofoʻofa, pe ʻoku te hoihoifua pe hā. Ko ia, vai sioʻata ʻoku tau fakangalongataʻa hono anga, ʻoku tau sio ki ai ʻo sioʻata, pea ʻoku pehē ʻetau sio ki he efiafi ko eni, kia Melepaga Vekisō mo ʻene fanga faʻē. Kae ʻamuʻamu atu ʻene faʻē, Sosefina. Ko ʻemau kiʻi tamasiʻi, naʻe ʻavatu ki he vai sioʻata, ko e ngutu faʻa lea. Ko e ʻaho ni, kuo mau fiu he fakaongoongo ke lea mai kia kimautolu. Pea ko ia ʻoku mau pehē, mau fai pē haʻamau kiʻi fatongia ke fakameʻite kiate koe, mo e tauhi tamahao kuo ke fai kia Melepaga, mau fiefia e pō ko eni. Ko ia ʻofa lahi atu kia kimoutolu, pea kole atu ki heʻeku kau ngāue, mou toʻotoʻo mai. ʻOku ʻi ai ha Makeleta mo e fanga faʻē, ʻi ai ha kiʻi nofoʻanga ʻo Mele, mau teuteu. Ko e Falauongo Kumi, ʻaofi ʻaki ʻa e Tokauanoa. Te mou toe haʻu pe ʻikai, pe ʻoku mou ilifia mo toe vai sioʻata. Fine, Lupe. Ko e ʻatunga ē, ʻa e vale, ko e ʻikai ke toe pe atu fala, haʻu ia ko e meʻa kehe. Ko ia Fina, ʻoku ou tui pē ko e anga pē eni ē. Fina ʻole. ʻOku ʻi ai e kiʻi vala ʻo Mele, ko e Fatuvalu, Lupe. ʻAi ʻo fakahanga ki muʻa. Ko ia, ʻalu pē, tuku atu ki muʻa ai. ʻAi, ʻai, kuo nau ʻikai ke nau, taʻengali ko e ō mai mei Funga Mahofa. Tā pē he vai sioʻata ke nau tuʻu pē ʻo sio. Ko ia, kiekie ki he Fatufā, ki he Tonga Fatufā, ʻai ki fakahanga ki muʻa. Ko ia. ʻEi. ʻAi, ʻai e ngāue ke tonu. Naʻa toe seki ko e Lupe mo Fine kae kumi mai ha matāpule ʻe taha. Ko ia. Mai leva ki, mou ʻalu ki tafaʻaki ki. Ki ai pē pē e kiʻi pulupulu. Pea mo hono kato teu, ko e meʻa kehekehe ʻo ʻAmelika ne siʻi folau mai mo mahi. Fakahanga atu e kato ki he. Ko ia, ʻe Makeleta, ʻAna, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu, Siniva Masivani, fakatataua ki hoʻomou ʻofa mo e tauhi ʻoku fai ki he kiʻi taʻahine fakaʻofoʻofa hoihoifua, ʻoku mau laukau ʻaki e ngaahi ʻaho ni, ʻa siʻi Melepaga Vekisō. Ko eni ia ha kiʻi holoholoʻanga ki hoʻomou peito, mo e fakamālō atu kiate kimoua. Tā maʻu fasi kae tō atu ē, kae toki hoko atu ʻetau fatongia. Ko ia mālō. ʻAve ia. DJ, ʻai mai kiʻi fasi. Ko e kiʻi fatongia hoko. Hei, mou kātaki ʻo ʻunu ki he tafaʻaki, sio ki he faafi langilangi mei. Mou ʻunu? Ko ia. Mou sio ki he motuʻa Makeleta Moana. Ko ia, ko e kiʻi fatongia hono hoko, ko e kiʻi tauʻolunga. Tauʻolunga, meʻa mai. Mahe. Naʻe teu pē ke mahino pē folau mai ʻa Mahe, pea u talaange ai. ʻAi mai ha foʻi tālunga mei he ʻIkale. Pea ko ia, fiefia ʻa Mahe he pō ni ʻe hola, ʻe Mele, neongo pē ʻene. Ko ia. Mo tuku fola. ʻA pehē, ʻa pehē, hē. Jody, ʻalu ke fai ko. ʻAi ki lalo. Ko ia. Ko e tuʻanga, hau ki ʻEseta mo Mahe. Mo ʻunu mai ki mui ke. Tuʻanga kiʻi tālunga. ʻO, mo ʻunu pē ʻo tuʻu mei hē kae ʻoua. ʻIa. Mele. Ko e tuʻanga kiʻi tālunga, Mahe. Ko e vala 15 ʻa ʻAfeake Fuataga. Pea mo hono tekiteki ko e paʻanga ʻe 1000. Pea Mele. ʻOku ou ʻilo pē ʻa ho tuʻunga. Mo e kiʻi ʻulungaanga. Ka u kole atu kiate koe, ko e ʻaho eni. Meʻa mai, ʻo toʻo e hui e tekiteki ʻo ʻEseta mo Mahe. Ko hoʻo grandpa eni ʻa koe mo hoʻo grandma. Ko ia kuo ʻomai naua fotu hē, pea ʻoku loto lelei ʻa e ʻEiki Maama ʻo Mahe, ke ke meʻa mai. Ko hoʻo ʻaho eni, meʻa mai, toʻo atu hona tekiteki. Maʻu pē hoʻo foʻi ʻaisikilimi, fakamolemole ko e siʻi ivi pē. Haʻu meʻa. Punou ki lalo ʻEseta ʻo toʻo. ʻOku fakalangataʻa ʻa e houa ko eni, ko e kiʻi taʻahine ko eni, talu hono fanauʻi mai, mo ʻemau fakatokangaʻi hono kiʻi ʻulungaanga. Ko e kiʻi taʻahine ʻulungaanga fakatōkilalo. Anga fakaʻapaʻapa. ʻOfa. Pea ʻoku hā ia ʻi he ʻaho ko eni. Mele. Mau ʻofa lahi atu kiate koe. Meʻa pē ki hē ko ho ʻaho eni. Toʻo e tekiteki. Fakahā kiate koe, mau ʻilo pē ko ho ʻulungaanga, mo e fanafana meʻa ho fanga faʻē kiate koe. Meʻa pē ki hē toʻo mai e tekiteki. Ē? Hā. Hā, hā, hā. Hā. ʻAlu pē ke toʻo ho tekiteki. Toʻo e tekiteki ʻo ʻEseta mo Mahe. Ko ho kiʻi grandpa ē ʻa koe ko Mahe. Toʻo e tekiteki. Toʻo. Okay. ʻIa. Hama, hama. Okay. Sai. Mo ʻunu atu hē ke mo fakameʻite, kae meʻa mai koe Mele. ʻAlu koe Mele, meʻa koe. Takai atu ʻe ia ʻe Sione, kae fai ʻa. Mahalo pē ke mo meʻa mai ki heni ka na tuʻu mai mei hē ke. ʻIo. Mo tuʻu mei tafaʻaki koe. ʻAve ko Sione. Mo tuʻu mei hē ʻo hanga fakatafaʻaki mai. Hanga fakatafaʻaki mai. ʻO ia. Pea ke tā mai. Fakamālō atu. Mālō e Liola mo e siʻi tamasiʻi ko Mahe, fakalāngilangi. If I may introduce the next speaker, Ma, he is the employer, I should say, of Mele Veukiso. We're very privileged that you have taken time out to be a part of us. So can I ask everybody to be seated once again? All right, so Mark, if I could ask everybody to give Mark a round of applause and welcome him to the stage. Fina, Sane, Mele, birthday girl, happy birthday. Family and friends. Mele, thank you for including Janet and I in your birthday celebration. It's a great honour to be speaking here about you tonight. Janet and I have watched you grow up to become the beautiful young lady that you are tonight. We first met you when you were a cute little kid, following your mum into the nursing home when she brought you and Rosie and Mahe to work after school for after-school care. Well, that's what Fina called it. You never complained about the long hours waiting for Mum to finish work and take you home. And you would know the sacrifices your parents have made to create the life that they've given you and your family. And what a role model you have for a mother. There's so much you can learn from Fina, and I see a lot of Fina in you. You're smart, you're a quick learner, and I'm confident that you'll be successful at whatever you put your mind to. You've got a wonderful large family and lots of friends, lots of your siblings, uncles, aunties, cousins, who all love you very much. And they're all here to make this a special night for you. So, on behalf of everyone, I just want to wish you happy birthday. Thank you, Mark. Thank you very much. ʻOku ʻi ai mo e telea māfana heni, ʻoku ou kole pē ke ne meʻa mai pē fakahoko atu ē. Ko e vahaʻa ʻo e 9 mo e 10, fakamolemole, ko e anga e fokotuʻutuʻu e polokalama. Ko e ʻū lea māfana mo e ʻū tauʻolunga māfana ē. Pea ʻosi pē ko ia te tau kole ke Pātele he mahalo ʻi he 10 nai ke ne, ʻoku ou tui pē mahalo ke ne fakakakato ē, pea toki nofo ai pē toenga ia tautolu ʻoku nofo ko ē ke fakamālohisino he fasi ē. ʻOku ou kole leva ke mou talitali he pasipasi ʻa e lea hoko ē. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. ʻOku ou fakamālō heni mo fakatapu heni ki he Pātele, kae ʻumaʻā foki e ongo mātuʻa, ʻa e ongo mātuʻa ʻa Mele Elizabeth Veukiso. Ko e finemotuʻa ko eni ʻoku lea atu, fakamolemole pē Mele ka fakahoko atu au. Ko e finemotuʻa ko eni, ko e mali eni ʻo Kaituʻu Veukiso, ko e lahi taha ia e fānau ko eni. Pea ʻoku ou ʻi heni, mau siʻi lele mai ʻaneafi mei Nuʻusila. Ko e ō mai, ʻikai ha meʻa maʻu, ko e lotu pē mo e ʻofa. Pea ʻoku ʻoatu meiate au ʻa e fakamālō lahi, Pātele. Mālō ʻaupito hoʻo vahevahe fakaʻofoʻofa, ko e toe eni ke mau ngāue. Pea ʻoku ʻikai ke puli ʻiate au ʻa e kautaha ʻo Malia. Ko e faʻē, ʻoku tau potu taha pē kia Sēsū. ʻE Mele, fakamolemoleʻi au. ʻOku ou hūfanga atu. Ho ʻaho, ko e ʻoku ʻi heni, mo e fānau kotoa. Kātaki fakamolemole, Pola Elizabeth Veukiso. Fakamolemole ʻo lele mai. Lele mai he vave taha he ʻoku ʻalu e taimi. Pea ko kimautolu ni, ʻikai ha meʻa ia ʻe maʻu Mele ke fakahoungaʻi ʻaki ʻa hoʻo aʻusia ho taʻu 21. Ko e fakakoloa mei langi. Ko e kiʻi papa ko ē, ʻoku ou foaki atu ia. Fakamolemole Sosefina Soane Veukiso. Ko e ʻosi pē ʻa e tālunga ʻa Pola Elizabeth Veukiso. Foaki atu ia maʻa e faʻē, mālō e touʻanga. Pea mālō mo e fanga faʻē he ʻofa. Ko e toki tau mai pē ʻeku tama fefine he houa ni. Ko ʻene haʻu, ko e houngaʻia ia ko e Mele Veukiso. Pea ʻoku ʻoatu ai meiate kimautolu hono kotoa ʻemau ʻofa lahi, mo ʻofa ke hokohoko atu ʻa e lotu mo e hūfekina, koeʻuhi ke langalangimolū ai pē ʻa ho hala. Tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito. Pea ʻoku ʻoatu eni e kole fakamolemole. Fakamolemole Mele. Pola, Pola, hanga ki hē. Faithful Father. Fakamolemole Mele ka ke meʻa mai kae ʻumaʻā foki mo ʻemau siʻi lele fakataha mai mo e taʻahine ko ʻOfa Tonga ʻUiha Mafi. Ko e fakafofongaʻi atu ʻemau ʻofa ke aʻu atu kia koe. Kiʻi tekiteki sēniti ʻe 5 ko ē, ʻoku ou kole atu ke ke meʻa mai ʻo toʻo. maʻau. Fai ʻaki haʻo kai haʻo foʻi lole. She said it's for you. Get it, girl. It's yours. Mālō ʻaupito, fakamālō atu ai e fai fatongia Vela Māfana. ʻOku ou kole atu ki he Vaisioa, fakamolemole, ʻai pē huiʻanga totonu e kiʻi fefine, kae toki foaki ange kia Mele, tuku pē ke haʻu e tokotaha ke ne huʻi pea toki ʻoange kia Mele. Fakamālō ʻaupito, ko e tau kātoanga faka-Tonga foki ko e velevela pē he fatafata māfana e kakai fefine. Pea ʻilonga pē haʻatau ō atu ki ha kātoanga ʻoku mamaha ʻa e kakai fefine ʻoku nau kau ki he kātoanga, ʻoku ʻikai ke longolongoaʻi. Neongo pē ʻenau fakaulu pea taimi hala pea taimi tonu atu e niʻihi, ko e ngali poto pē ʻa hoko atu e meʻa ʻoku haʻu ʻa e kakai ki ai. Fakamālō lahi atu e kei maʻu homou ngaahi sea. We thank all of those non-English speakers for having seated all this long time. I just said that it's no use having a function and nobody turns up. It is everybody turning up, the presence of everybody that blesses the occasion. So with that, I thank you all humbly for this. We have 30 more minutes that was initially allocated for the Taʻolunga Māfana Lea Māfana. Kae kehe, ʻikai foki ke taʻofi. ʻOku hounga e ʻofa kotoa pē, mo e fie kaungā. ʻOku ou fakahoko atu ko e pē ki Taʻolunga Fine, naʻe ʻosi fakalea mai, fakamālō Fine mo ʻene fānau. Pea ʻoku ou kole atu kapau leva ʻoku ʻi ai haʻo lea, pe ko haʻo kiʻi faiva ʻoku ke fie fakakau, ko e taimi eni ke fakahoko mai ke tau hokohoko atu, ko ʻene 10 pē, tau ʻunu leva ki heʻetau polokalama hoko. Mālō ʻaupito. ʻOfa he malau siʻene kakau, māpuna ʻi Kolongahau, hake he lolo ʻa Halaevalu, tupu ai ʻa koe pea mo au. ʻOku ou fakatulou atu, fānau mo e fanga makapuna houʻeiki, pea pehē ki haʻa matāpule. Kae ʻatā mo kita ke fai e kiʻi taʻolunga ko eni. Moʻoni e lea ʻoku taka ʻi Tonga Lahi. He henga Tonga Lahi, naʻe fie folaua, kae kite noa ai siʻi motu ko ʻEua. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e fiefia māfana ia e faʻē ko eni, ko Fine, pea pehē ki hono hoa, ko Paʻanga. ʻOku lahi ʻa Paʻanga ʻi he tamai ko eni ʻa Mele ʻoku tau ʻi heni ai he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakamolemole atu pē, koeʻuhi ʻoku ʻi ai e kiʻi fatongia māfana pē ʻa Fine maʻa e fanga faʻē ʻa Mele. Ko ia ʻoku ou kole atu ai heni ki he kau taʻalunga, mou kātaki ʻo meʻa mai. Kae hokohoko atu ʻetau fakamolemole, kau taʻalunga, mou kātaki ʻo meʻa mai ka tau hoko atu. Kātaki muʻa e. ʻE fakahoko atu e kiʻi lea ʻa e foha ko eni ki hono kiʻi tuofefine ko eni ko Mele. Pea tau toki hoko atu ki he taʻalunga, mālō. Hello, hello. Mālō e lelei. I'm the eldest son of Fine and Kelekolio Paʻanga Veukiso. I'd just like to take this opportunity to wish you, Elizabeth, Mele Paʻanga Veukiso, a blessed and happy birthday. From me, Talia, and Haukinima Veukiso. We are so happy to be reminded of how proud we are knowing that you are like a sister to us, you and Rosie. And Mahe is like a little brother to us. He's like big as. He's only, I don't know, 15, 16 years old, and he's big. I just wanna, you know, wish God that He can bless you and guide you in your future dreams. We all love you. I would also like to thank Makieleta and Josefina and Anna for raising you to be the lady that you are today. You are beyond your years, and as we've seen today, you've matured so much, and I myself, like, speaking from oldest to oldest in our families, it's a huge, we may laugh about it now, but it's a huge responsibility. I remember my dad always saying to me, you know, it's an obligation. We gotta be good role models, not only for our younger siblings, but for everyone else. And you have proven that already. I know that we don't catch up as often as we can 'cause we're so busy with our everyday lives. But from each and every one of us, we wish you all the best, and God bless. And to everyone that's here, to everyone that's here, thank you all for coming. This is a day to celebrate, like what Father said before earlier on today. This is a day to celebrate for Mele Paʻanga Veukiso over here. So, on behalf of us, we wish you happy birthday. Mālō. Fakamolemole pē he fakalōloa. Ko e tuʻuʻanga ko eni e kiʻi tauʻolunga ko eni, fiefia pē ʻa Fine ke foaki maʻa Makeleta pea pehē kia Sosefina pea mo ʻAna. Mou fakamolemole pē ʻikai ha meʻa ʻe maʻu, kae ʻoatu pē ena ke faliki ʻaki hoʻomou peito hūfanga he fakatapu. Ko ia pē, mālō. Fakamolemole Lopeta, ʻi mai ha fasi e kiʻi tauʻolunga ko eni, ē? The DJ. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito Fine fai fatongia poto. Mālō mo hoʻo tauhi vā ʻoku fai. Ko e kiʻi tauʻolunga ʻoku fakaaʻu mai hoko. ʻE fakahoko atu pē kinautolu ʻenau kiʻi tauʻolunga. Mālō. Kole ke u ngāueʻaki e ngaahi fakatapu kuo ʻosi ʻenau fai mei muʻa ni. Kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke u fakakakato atu muʻa hoku fatongia ʻoku ou kouna kita ki ai. Kimuʻa ke u fakakakato atu hoku fatongia, ʻoku ou tomuʻa fakahoko atu pē muʻa finemotuʻa tuʻa ni. Ko hoku hingoa ko Antimoni Hanisi Vaihaka, ki he fāmili ko eni ʻo Kalisitiane, ko homau hoa takaifala ki Funga Keleamaka. ʻI he pō ni ʻoku mau fiefia fakataha Taʻahine Mele Paʻanga Veikosi. ʻI he hokosia ʻo taʻu 11, ʻoku tatau mo e hā ʻemau fiefia, ʻoatu ʻemau talamonū kiate koe. Hokosia mai ngaahi ʻaho lahi pehē ni he kahaʻu na. Ko e kiʻi tālunga ko eni ʻoku fakafofongaʻi atu ia ʻe he mokopuna ʻo Filomena, Hanisi, ʻi ai mo e tamasiʻi ʻa Hopoate, mo e toenga e fānau ʻa Hopoate, ʻoku ʻi ai ʻenau talamonū mai kiate koe Mele pehē ki he fānau ʻa Filomena. Neongo ʻoku ʻikai ke mau kakato heni ka ʻoku ʻoatu ʻemau ʻofa kiate koe. Pea ko e kiʻi tekiteki ʻemau tālunga ko e paʻanga ʻe 1000, Taʻahine Mele, meʻa mai pē muʻa huʻi atu. Naʻa ʻaonga atu ki he feituʻu na. Ko e kiʻi laʻilo ʻakau ʻoku tuku, ko e faliki pē peito Mele. Ko ia pē, mālō, DJ Kata. Ses. ʻIo. Fakamolemole. Huʻi pē ʻe koe Taʻahine Frances. Ko Makeleta ne lele atu ʻo Sese ʻo tangutu ho kiʻi lalo vaʻe ke ke faʻiteliha ai. Tā mai e fasi. Fakamālō, mālō, Sesi, Moni. Ko Masiu e fai fatongia, fakafetaʻi. Mālō atu Falansesi, taʻahine ko Falansesi. Kau mai Valeti mo Antimoni ʻe siʻi fai fatongia ʻofa. ʻOku toe fakahoko mai. Fakamolemole kāinga, ko e ʻatunga pē eni ʻa e kātoanga faka-Tonga ko ē ʻoku houngaʻia e fāmili takitaha fotu mai. Ko e anga e tau hiva ko ē, pea ʻoku houngaʻia e fāmili, ko e tauʻolunga hoko, fakahoko mai, ko e tauʻolunga ia ʻa Valeti mo Loketi Fānau ʻa Fangia. Ko e tafaʻaki eni he tangataʻeiki ʻa Sosefina ko e faʻē. Pea ʻoku ou kole atu ko eni nau siʻi lava mai pē. Mālō muʻa siʻi ngaahi faʻē fai fatongia. Ko e fua e fatongia he fotu holo ko e manatu ki faʻitoka. He ko e lalanga holo e vā koeʻuhi ko e ngaahi kakai naʻa tau tupu ai. Pea ʻoku fakafetaʻi atu. To Mark and Jeanette, all these people that are dancing are part and parcel of our family, either our mother's side or our father's side. It is the common practice now that in such an occasion, you display your appreciation and affection and how you're related to that person by performing a dance. So as numerous as they are, it's a reflection how much Fina and Soane have done for so many people. It's a reflection how much their family and our family have done for other people. So both sides have come together to partake. So, ko e hangē ko e fakamatala ko e fai, ko e ʻū tauʻolunga foki ko e fakafua ia e anga e tau hiva ʻe fai he fāmili mo e mātuʻa. Fakatou ki he faʻahi e faʻē kau mai e tafaʻaki tamai. Ko e kole eni kia Valeti fakamolemole ko hai ʻoku ne fakahoko mo. Oh, there you are. Mālō ʻAna. Tulou kau hao ʻa kehe. ʻOku ou kole ke hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi nau fai mei muʻa. Kae ʻatā muʻa kiate au ke fakahoko atu e kiʻi fatongia tuʻa mo māʻulalo ko eni. Kimuʻa ia ʻoku ou fakafetaʻi, kaungā fakafetaʻi mo e taʻahine MC, kiate koe ʻe Mele, ʻi hoʻo aʻusia ʻa hoʻo ʻaho faʻelei ʻaho ni. Fakalanga manatu kiate au. Fakalanga manatu kiate au. ʻA e ui ʻa Mele. Ko ʻeku taʻahine ia, kuo mamaʻo atu naʻe lahi pē ange ko koe. Maʻu ʻa e ʻofa lahi kiate koe Mele, ʻi hoʻo aʻusia moʻui mai. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua, ha meʻa maʻu. ʻAlemeti, mo Sosefina. Tuku pē muʻa e kiʻi pale ko eni ke haʻu pē ʻa Mele ʻo hui. Ko e fakafetaʻi ʻene aʻusia hono ʻaho he ʻaho ni, mo e tauhi moʻui kuo fai ʻe he ʻOtua maʻana. Kole atu Mele ke ke lava mai ki muʻa ʻo hui ʻa e pale ko eni. Ko e kiʻi fāmili masiva eni mo māʻulalo. Maʻu heni pē ʻi he ʻofa ʻa ʻAlemeti. Tatau pē mo ʻAngina kiate kimautolu. Ko ia Mele kātaki ʻo lava hake ʻo hui. Kae kame. Kae tā mai fasi. Tuʻa. ʻA lava Mele ʻo hui. Tuʻa ʻofa atu, mālō. Mālō ʻaupito Valeti, kole atu ki he. Mālō ʻaupito. Kole atu ki he DJ ke tā mai leva e fasi tauʻolunga, ē. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ko e tekiteki ko e paʻanga ʻe 1000, pea ʻoku ou kole atu ko e kiʻi tuʻuʻanga ʻe foaki ia maʻa e taʻahine MC he ko ʻene kiʻi fāmili Fisi. ʻOku ʻoange ia maʻana. Mālō ʻOtua ʻofa. Mālō Valeti. Thank you, Valeti. Mālō ʻaupito Valeti siʻi maʻu kiʻi koloa. Ko e tali, ʻoku tali ke ha kiʻi fala ke faliki ʻoku loto fale tā ko ʻene maʻu ai pē he efiafi ni. Ua ko e fala fipe. Ko e fakamālō atu, fakamālō muʻa siʻi ngaahi fāmili kāinga Valeti Loketi siʻi fakaaʻuaʻu mai. ʻIkai ke ʻi ai ha uike ia ʻe siʻisiʻi ai e kavenga. Ka ko e meʻa lahi e toʻo hake kiʻi sēniti mo mou fotu mai. Ko e kiʻi taulunga hau ko e fakahoko atu pē ia he kiʻi faʻē ko eni ʻa Mele ko Maniatu. Mālō. Ko e taulunga ko eni, kapau naʻa mou fakatokangaʻi ʻa e kiʻi tangataʻeiki ko eni naʻe huki, ko ʻene kiʻi tauʻolunga eni. Ko ʻene kui, ko e mataʻiafi ia ʻa e taʻahine ko Mele Veuki Sō he ʻaho ni. Pea heʻikai ke mau fakasiʻisiʻi, neongo ʻemau masiva. Pea ʻoku mau ʻilo pē homau tuʻuʻanga, ʻoku mau tuʻu pē he afi mei he pongipongi ki he efiafi. Pea ʻikai ha meʻa ia ʻe maʻu. Ka ʻoku mau kole atu kia Sosefina, Sosefina kātaki mai ki muʻa ni ki hē. Fina. Sosefina, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Ko e foaki fakataha atu pē, kapau te ke fakatokangaʻi e taʻahine Siana Huki, ʻoku ʻi ai hono foʻi kahoa koula. ʻE toe hao pē hono huʻi hono kahoa he ʻoku ʻi ai e foʻi kolosi ai. Pea ko hono haoʻanga pē ia ko e kolosi. Kole atu Mele, ʻEiki pē, heʻikai ke mau fakasiʻisiʻi. Tuku ange pē muʻa e paʻanga ʻo Fina ke faʻiteliha Fina, ko e neongo ʻene tula, ka ʻe kei fakakakato pē ʻa e kiʻi laʻi veve ko eni, hono kiʻi laʻi louʻulu ko ē ʻoku toe. ʻOku ʻoatu fakataha ia mo ʻemau ʻofa. Heʻikai ke mau hanga ʻo fakasiʻisiʻi e ʻaho ni. Mau ʻofa lahi atu kiate koe Mele, he hokosia ho taʻu 21, kae tuku pē ki he faʻē ko eni, mālō siʻene ngāue lahi. Kei kātakiʻi, ko e tokotaha ko eni, ʻoku vale foki ia he lea fakapālangi. Ka ko e ʻuhinga, mālō e ʻofa ʻa Fina siʻono tuongaʻane ʻo ʻange ʻene ngāue. Pea ko e vahe, ko ʻene kiʻi vahe pē eni, ʻoku ʻomai ko eni ʻo fai ʻaki ʻa e fakatekiteki. Fina kiʻi ʻamohi hifo pē hono foʻi tula, pea toʻo mo hono tekiteki ko e kiʻi paʻanga pē ia ʻe 1000. Fai ʻaki ia haʻo kumi ʻaki haʻo sūʻete ki he uike kahaʻu ke mau ʻofa lahi atu. Mālō, ko e fanga faʻē tangata eni ʻa ʻAngina, ʻa ia ko e faʻē ia ʻa Fina, ko ʻene ongo faʻē tangata eni. Kātoa e foʻi kautuʻu kātoa ko ē. ʻA ia he mau masiva naʻe tonu ke nau tekiteki kotoa. Ka kuo kimui e taʻolunga kuo ʻosi e siʻi tola. Ko e tangataʻeiki pē ʻoku toe ʻene kiʻi sēniti. Mālō ʻaupito, kae tā mai hono fasi. ʻOleva kātaki, Fina kātaki, huʻi ange, tekiteki e tangataʻeiki. Tā mai e fasi e tangataʻeiki kātaki. Kātaki, teʻeki ke ʻosi e tauʻolunga ko eni, mahalo kuo ngalo he tangataʻeiki ke huʻi hono teuteu faʻē huki. Ka mahalo kuo siʻi faingataʻaʻia, kae sai pē ka toki huʻi ʻanai. Mālō muʻa Sionefata mo Maniate mo Lungatea kae ʻumaʻā Kafoa. Ko e fakahoko atu ki he tauʻolunga fakamolemole, naʻe ʻosi fakapā mai pē kimuʻa ka kuo mou ngaloa. Meʻa mai pē ʻo fakahoko atu. Kimuʻa ia ko e kiʻi fakaongoongo, ongoongo mahuʻinga. Has anybody seen my phone? I've lost it. Oh, yeah, she's found it. Okay, never mind. Teʻeki ke fakahoko atu ʻa e kiʻi tauʻolunga māfana ko eni, ʻoku ou fakatulou atu Pātele, kae ʻumaʻā e Funga Mafā, Vai Sioʻata, kae ʻatā muʻa maʻa e Fala ʻo ʻAta, ke fai ha kiʻi tauʻolunga māfana ʻo e efiafi ko eni. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e kiʻi tauʻolunga ia ʻa e fānau ʻa Fakatoko Seʻefesi, pea mei Kolovai, pea mei he toa ko Pouvalu, pea mo e ʻapi ko Talisiu. Ko e siʻi tauʻolunga ia ʻa e faʻē ʻa Fina, mo kimoutolu kotoa ʻo e efiafi ko eni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Ko e kiʻi ʻofefine siʻisiʻi eni ʻoʻoku pea mo Fakatoko Seʻefesi, neongo kuo ne hiki atu, ka ʻoku ou loto pē ke ne haʻu he efiafi ko eni ke fai ha fakameʻite mei he Fala ʻo ʻAta, he ko e kui ʻa e fānau, ko e kui ia pea mei he Fala ʻo ʻAta, tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Mālō. Pea ko e fasi ko eni ʻo e tauʻolunga ʻa Soheila Seʻefesi, ʻoku tauʻolunga pē he fasi ʻo ʻAta, Fala ʻo ʻAta. Mele, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Soheila, ʻalu ki ʻolunga, punou, kae huʻi ʻe Mele ʻo tekiteki. DJ, tā mai ʻa e fasi ʻa e Fala ʻo ʻAta, mālō. Thank you. Can you make yourself to your seat? Thank you very much. And Henry Nuuhiwa, can you sit where you belong? May I ask Mele Veukiso to make yourself up here, and I'm speaking on behalf of the Umutaha group. This is in Saint George Aged Care. And I acknowledge our big boss, Mark and Janet Cohen. Thank you for running Moetoto, Fasono Tupou, and Fina. Please make yourself to present our present as the Tongan community in Saint George. Mele, I have known you as a humble Mele, Elizabeth Mele Paʻanga Veukiso. I'm giving the owner of our company, Saint George. Look, he's wearing the Tongan lei. Mark, are you a Tongan boy? Mate Maʻa Tonga. Yeah! Ere! Woo-ha! So, can you present our gift as the Tongan community in your workplace, that small amount of money to Elizabeth Mele Veukiso. She's a very humble girl at work. Mele, I don't know what to say. She never have a problem with the co-workers. She smile, she laugh, you know. I don't know. And I'm proud of her because I'm married to her family, you know. I'm very proud, and I'm very proud of Mark. Mark, how you work with me? Where's your husband? Which one? Let me see him first. Oh, Mele, I don't know. You know, it's a speechless. You know, you are very humble and a gorgeous girl. She's not a daughter of big, you know, our boss, Fina Veukiso. You know, they are very humble. I wish I can learn. I wish I can be like Mele, you know? You know, but on behalf this amount, we gave you Umataha Group this amount of money. We thank you for who you are. You know, your mom said, "Don't worry about giving Mele." We ignore her. But thank you for being you. And can I ask the DJ to play my village song, Taʻulanga, please, and I will dance. Thank you, Mark Cohen, and me. You know, this is the big boss, Mark Janet. Welcome. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono ʻaofaki. Kae ʻatā for me and my siblings, Mary, you know we love you. We don't have much, but we knew that having us here to celebrate with you on your special day will mean the world to you. Lafimoa wanted to do a tauʻolunga today because she said that you only like it when she dances. So she was loto māfana, just to give you a little something on behalf of us. Thank you for loving us, and could you come and huʻi her pale, please? Fakamolemole ko e ʻoku tui mahalo ka ʻoku fakaʻosiʻosi ʻeta ʻū tauʻolunga. Ko Liola, siʻi tauʻolunga ʻene fānau ē. Ka ʻoku leka Liola ʻoku tutupu fakataha hake pē mo e fānau mo ʻAfina mo Soane ʻi heni. Pea ko eni ne fai atu leva ʻenau kiʻi fai. Ko e ʻosi pē ko eni, ʻoku ou tui mahalo ko ʻetau fakaʻosiʻosi eni ē. Pea ko e ʻosi pē ko ia ʻoku ou kole leva ki he pātele ke ne fakaʻosi, kae ʻatā leva e niʻihi ʻoku fie mavahe, kae nofo mai e niʻihi ʻoku fie disco. Mālō ʻaupito. Kole pē ke u hūfanga pē he ngaahi fakatapu, kau toe fai atu pē ha kiʻi fatongia. Hoi. Mele. Mele Paʻanga Vekisō. ʻOku pehē pē ʻemau ui ki hoʻo grandma. Mele Paʻanga Vekisō. Pea ko e malimali mai ʻa ʻElisapeta, ko Mele Paʻanga Vekisō mo ia. Ko e ʻuluaki fakahingoa ia ʻa hoʻo kui, ko ʻElisapeta. ʻA ena hoʻo tafaʻaki. Pea ko ia, ko e ʻikai tuku ʻemau fiefia Mele. Ke sio mai pē ki heʻeku kiʻi fānau. ʻIkai ke ngalo ʻa e ʻofa hoʻo tamai mo hoʻo faʻē ʻia kinautolu he taimi naʻa mau tūʻuta mai ai ki he fonua ko eni. Manatu maʻu pē ki hoʻo kei lekeleka, takitaki pē hoʻo tamai ho nima, hoʻo haʻu ʻo sio mai kia kimautolu. Ko ia Mele Paʻanga Vekisō, Makeleta, ʻAna. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu, ko e kiʻi fānau ē ʻaʻaku, pea mo hoku tuongaʻane ʻa Malini. Fiefia pē ke fai pē neongo e masiva ʻikai ke maʻu ha meʻa, fiefia pē ke fai pē ha fakafiefia ke tau hotau ʻaho. Pea ko ia ē Mele, meʻa mai ki muʻa ni, toʻo atu e kiʻi tekiteki ʻo Mele ʻAna, ko e paʻanga ʻe 1000, ko e tuʻunga ʻemau tālunga, ko e kiʻi falafiu 15 ʻAofa ki Fuatanga, foaki kātoa atu pē maʻa koe Mele, kiʻi fānau ko eni, mo ʻenau ʻofa kiate koe, ko ʻenau fai fatongia pē kiate koe. Meʻa ʻaki, ʻAna. ʻIo. ʻEseta, toʻo e tekiteki ʻo Mele ʻAna, ʻomai kia Mele. Pea takai atu mo e, kae ʻataʻatā ʻetau. Mele ʻAna, mo ʻunu ki he tafaʻaki kae takai ʻe ia. Makeleta. ʻIo, ʻave ka. Ko e Sione. Ko ia. Mo ʻunu atu pē ki hē, ki mui ki hē. ʻE kamata ʻaki pē ha foʻi tauʻolunga fakatonga, pea ʻosi ko ia pea toki fakaʻosi atu. Ok. Tātā meʻa, Mele. Kofu. ʻAlu ki ʻo. Mālō Meleana. Mou ʻunu mai ki he kiʻi item fakamuimui, the last item, Mele. You know, the little kids, they always want to dance. So Tina just want to, and the sibling, they just want to do a dance for you for tonight. Ko ia pē, mālō. Fakamālō atu Liola mo e fānau, siʻi kei fakamatavela ʻo ke fakaʻosiʻosi ʻo e efiafi. Ko e tālunga ko ē fakahoko atu ia ʻe Kalisitoni. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē. Ko e kole ki he kau Land Bank ko eni ke nau off the stage, please. Tuku muʻa e faingamālie ko eni, fakatulou atu Taʻahine Leila Moala Tuita. Ka tuku muʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ʻa e fakamokopuna ʻa ʻAnau pea mo Moeke Moala. Tautautefito kia Lincoln pea mo Temaleti Moala, Temaleti Tuitavake, Sunia Mafuleʻo. ʻOku ʻi ai ʻa e manatu ki Faʻitoka. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ko e ʻuhinga ko e kei ʻi heni ʻa ʻAnau pea mo Moeke Moala ke fakahoko atu ʻa e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Ko ia, Taʻahine Mele, I know that my brother, Lincoln, and also my sister-in-law, Temaleti. He kapau naʻe kei moʻui ʻa Temaleti, ʻe kehe pō ni ia. Mālō pē fai fatongia ʻa ʻAna mo Fina mo Makeleta. Ka ʻoku ʻikai ke tatau ia mo e fatongia ʻoku fai ʻe Temaleti ki he feituʻu na. Pea ko ia, ʻoku ʻoatu e fakafetaʻi mo e fakalāngilangi, ko e hā? Ko e ʻofa ʻa e ʻEiki ʻoku ne fai atu kiate koe. Neongo ʻa e peau kuo tō ʻi ho loto fale. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Ko e ʻEiki pē ʻoku ne aʻusia ai ʻa e ʻaho ko eni. Pea ʻoku tau tuku pē fakafetaʻi ia ki he ʻEiki. He kapau naʻe kei heni ʻa Temaleti, ko e lea naʻa ne fai atu kiate koe, ko e fakafetaʻi pē. Pea ko eni ko ʻene fakamoʻopuna eni, ko Temaleti. Pea ʻoku ʻikai ke hui koe ʻi he pale ʻo Temaleti. Ko e kole atu, Viena Moala, ke ke meʻa mai. Ko ia ko Viena Moala eni. ʻOku ne fua pē ʻa Temaleti. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ena ko Viena Moala pē ʻoku ne heni he efiafi ko eni. Pea ko eni ko e ongo māhanga eni. Ko e ʻikai ha koloa ʻe maʻu ia ʻe he fakamoʻopuna ʻa Temaleti pea mo Lincoln Tuitavake ke ʻoatu kiate koe, Mele. Ka ko e fakafetaʻi pē mo e fakamālō. DJ Tama Fasi. Pea ko e kole atu ki he taʻahine ko ʻAnau ke meʻa mai. DJ Tama Fasi. Tuku ke hui e pale. Tulou pē pea mo Viena Moala, kae tuku ki he fefine birthday ke ne hui e pale. Mālō ʻAnau Moala e fai fatongia. lava kakato ia ʻa e kātoanga e efiafi ni. ʻOku ou fakamālō atu muʻa siʻi kei maʻu hoʻomou meʻa, homou sea. Kāinga houʻeiki, Mahe, ʻOfa, Liola, kau mai godmother who refuses to go and sit at the normal chair. Te u kole leva heni fakamolemole mou kiʻi fakalongolongo hifo. ʻE fai atu e lea fakamālō. ʻE fai atu e lea fakamālō pea ʻosi pē ko ia ʻoku ou kole leva ki he pātele ke ne fakaʻosi ke fakaʻatā e niʻihi ʻoku nau fie mavahe. ʻOku ou kole atu kia Paʻanga, fakamolemole Paʻanga. Meʻa mai fakahoko e fakamālō e fāmili ki he kāinga ʻenau nofo maʻu lōloa. Pea ko e ʻosi pē ko ia ʻoku ou kole kia Pātele Siluini, mālō e kei meʻa fuoloa ke ne tāpuekina ʻa e fakaʻosi ʻo e kātoanga. Mālō ʻaupito. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoatu ʻa e fakaʻapaʻapa heni kiate koe tangataʻeiki pātele, kia Pātele Seluini. Pea u fakatapu ki he houʻeiki. Pea mo e fānau ʻa houʻeiki pea mo haʻa matāpule. ʻI heʻetau fakatahataha ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni, ʻi he houa ko eni. Kae tuku pē muʻa ke fakahoko atu ʻa e kiʻi fatongia ko eni. Ka kimuʻa ia ʻoku ou fakaʻamu pē ke vahevahe atu ʻa e kiʻi meʻa nounou pē naʻa ku maʻu ʻanenai heʻetau visa. Ke u vahevahe atu kiate kimoutolu fekauʻaki mo e polokalama ʻo e efiafi ko eni. Ko e ʻaho ko eni ʻoku tau ʻi heni, kamata mei falelotu ʻo aʻu mai ki he momeniti ko eni, ko ʻofa. Ko e ngaahi fakafōtunga ʻoku tau sio ki ai he efiafi ko eni, ko ʻofa. Pea ʻoku tala pē ʻa e ʻaho ko eni, ʻe tāpuni pē fale ʻoku kei haʻu pē ʻa e ngaahi fāmili pea mo e maheni. Ko e ʻuhinga ko ʻenau fie kaungā kau mo kitautolu. Hangē ko e meʻa naʻe meʻa ki ai e tangataʻeiki pātele ʻanenai ʻi falelotu. Ke tau kaungā fakamanatu, pea tau fakafetaʻi, ko e ʻuhinga ko e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai ki he ʻofefine ko eni ʻo ne aʻusia ai hono taʻu 21 ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku ʻi ai e kiʻi ongoongo fakamamahi ʻoku ou fakaʻamu ke fakahoko atu kiate kimoutolu. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ko e ʻuhinga ʻoku ou tuʻu pē ke fakakakato ʻa e fatongia ʻi he efiafi ko eni. Ko e kiʻi motuʻa, ʻemau ʻulumotuʻa naʻe ʻamanaki ke ne fakahoko e fatongia. ʻOku ou manatu ki he lea naʻe fai ʻe ʻAna ʻanenai ange naʻa tau fanongo ki ai. Ki he sōtia, pea mo ʻene kato naʻe faʻu ai ʻene matangi hau. ʻOku ou ʻiloʻi fakapapau mahalo naʻe hanga ʻe he finemotuʻa, ʻe he ʻulumotuʻa, ʻo fanaʻi ʻaki e matangi hau e motuʻa. Pea ʻoku kei lele ni e motuʻa hoku tokoua ʻoku teʻeki ke tuʻu. Pea ko ia ʻoku ou tuʻu ke fakakakato hono fatongia he efiafi ko eni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu kiate kimoutolu. Ka ʻi ai ha lea ʻe taʻefeʻunga, pea mou hanga ʻo fakamolemoleʻi au, hangē ko e laumālie ʻo e ʻaho ko eni. Kuo tau ʻi heni, pea mo e ngaahi fofonga, mo e ngaahi fakameʻite kotoa pē ʻoku tau sio ki ai, ko ʻofa. He ko ʻofa ʻoku ne fanauʻi ʻa e meʻa hono kotoa pē. ʻOku ou fakamālō lahi atu kiate koe tangataʻeiki pātele, ko e ʻuhinga ko e fai fatongia ʻi he ʻaho ko eni. Lave ai e kiʻi fāmili masiva ko eni, pea mo e ʻofefine ko eni. ʻOku ou fakamālō atu ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā ʻa e haʻa taki lotu. Fakamālō atu ki he ngaahi kupu fekauʻaki, pea mo honau ngaahi fāmili. Aʻusia e maheni, pea mo ʻetau fānau he efiafi ko eni. Kuo lava ke tuku homou taimi, ka mou meʻa mai, pea tau kakato pē ʻo aʻu ʻi he momeniti ko eni. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻoku faingofua he ʻoku ʻi ai e ngaahi fatongia he ʻaho ʻapongipongi. Ko e ʻuhinga ko hoʻomou ʻofa. Ko au, ko ʻeku ʻofa, naʻa ku ʻuluaki haʻu au he ʻaho Pulelulu, ke vavevave mai ki heni. Pea u puka leva au ʻa Sea hoku finemotuʻa, ke toki haʻu ʻi he Tuʻapulelulu. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku ou ʻofa au he ʻeku moʻui. Ko hono fakakātoa ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu kapau ʻoku ʻi ai ha fakafotunga he efiafi ko eni ʻe ʻikai feʻunga, pea ʻoku ou hūfanga atu ʻi he laumālie ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku ou tui ʻoku tau ʻi heni kotoa pē ko e ʻofa. Tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito Paʻanga, fakamolemole leva ʻe Pātele, fakaʻosi atu ai leva ʻa e kātoanga ʻo e efiafi ni, pea toki hoko atu ai leva e kau tisiko ia. Mālō ʻaupito, kole pē ke tau lotu. Kole tāpuaki ʻa e ʻOtua ke mou aʻu lelei ki ʻapi. Mahuʻinga ke mou moʻui ʻi he foki ki ʻapi. He ʻikai pē ke ngalo ʻiate au ʻa e mamata ʻi he televīsone ki he kau ō he faiʻaho ʻi ʻAmelika, pea nau tō tau kotoa ai. Ko ia ʻoku mahuʻinga ke tau kole ʻa e tāpuaki mo e maluʻi ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau foki ko ē ʻi he efiafi ko eni. Ka tau fiefia fakataha ai pē pea mo Mele, pea mo e fāmili ʻi ʻapongipongi ʻo hokohoko atu. Ke tau lotu ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Pea tauange ke hifo mai kiate kimoutolu ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, maluʻi kimoutolu heʻene ʻofa, fakaaʻu kimoutolu ki homou ʻapi, pea ka hopo e laʻā ʻaho ʻapongipongi, ʻo fakafetaʻi ʻi hono ʻaho, ka liuliunga mai e tāpuaki mo e monūʻia kiate kimoutolu, ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Mālō ʻaupito kuo tau ikuna e ngāue efiafi ko eni, ē? Fakafetaʻi ko e Laumālie ʻEiki naʻa tau kamata ʻaki, ko e Laumālie pē ʻo ʻAtonai ʻoku tau toe fakaʻosiʻosi ki ai, ē? Fakaʻatā atu leva ia ki he niʻihi kuo fiemaʻu ke nau mavahe atu, ʻe kei fakalele pē ʻa e DJ aʻu ki he 12. Pea ʻoku kei ʻatā pē mo e inu ki he aʻu ki he 12 kia moutolu ʻoku kei fie nofo mai, ē? Mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa ʻeiki atu.